aso e na fai ai le meaaoga. A o le mea moni lava Toleafoa ma e ulu foi ituaiga toatele o fanau tatou i nei Samoa, e faatoa fai lava se meaaoga i le po, ia gaoiga loa lea, ia faatoa alu loa lea sue i le aso sosoo ai. Ma le agaga faaaloalo. I, e tele na study i le po atoa, ia, na latou loa lea moe i le taimi e fai ai le suega. Tusa la e manatu le tamaitiiti aoga a tatou e study uiga le po atoa. Ia ai o le suega lena, ia e alu atu loa lea, ia aumai loa le pepa suega, ia ae pau mo le lona fofoga ua vaivai ona fofoga i le pupula. Ia tautuana tatou, ia e leai e le faapena, e pei lava o le taaloga o le lakapi. A faapea o le suega taeao, ia tatau ona e vave moe lelei, faapena foi le isi aso tua atu, ia pe lua o aso e moe lelei, e ala mai loa, ia toe tilotilo i ou notes, ia ona e alu loa lea i totonu e fai lau suega. Ia a faapea la e te faamoemoe, o le mea lena tau o le warm up, e te ala loa toe tilotilo i ai. Ae le faapea e amata mai lava ona e study mai, ina e alu atu lea ia ua pogisa atoa le mea, ua eva maso o lou mafaufau. Ia, e sao lelei saunoaga Toleafoa. Ia nai tala malie vaeane le faafofogaaga a le atunuu. Ia, ou te manatua ai taimi o matou aoga i le Kolisi o Samoa, e i ai le isi tamaitiiti sa sau mai Niu Sila, ia e nanunanu lava vaeane le faafofogaaga a le atunuu. Ia manatua foi la tama ia a nanunanu loa faapea ia le aufaipopo ia i inei, a so o tama sasao la tama ia. Ia, e uma le matou suega foi lele, suega faigata, ua savali i fafo ia le uso. Ia, o le mea la ua tupu ua uma nei, ia o le fesili lava lea, e a ma le suega? A, e se faigofie o le suega Toleafoa. E ese le faigofie o le suega. Ia, ae manatua la i le Kolisi o Samoa, e i ai le vanu foi lea i talaatu o le mea lea sa tuu e fai ai le stadium ese mai le Apia Park i aso ia le va o Vaivase Uta. Le pito lea i le vanu. E alu atu ai le taga laau a tamaiti matou i le tumau, ae maua ai le pepa suega a le uso, na o le 40%, a o le 90 lea e taulaki. Ia e ese la le faaletonu o le sikati i le po atoa, a, ia alu atu faaletonu i le aso e sosoo ai. Ia talosia ia e le faapena suega a nai tamaiti. Ia, e le taimi lea i ai, ia aua o le a pasese uma i le misela. Ia, a lea ua i ai, pei la o tasi lena vaega o lea e faagasolo. Pei lava la lea e tuu ai i tua le lua vaiaso lea Toleafoa, ae pei lava lea ua amata ona faagasolo le tele o vaega foi lea, ia o vaega sa faasaina, ia aua pei ua 93, 94 ia fua lea ua i ai nei, ua o tagatanuu o le tatou atunuu, o lea ua oo i ai le tui ma le agaga faaaloalo. Ia, ou te iloa e tutusa ma le vaega lea e alu atu i lalo i le vaega lea e atu i lalo sa masani ia na a oo loa i le taimi o suega, ia na fai loa le mea faiga le inki inki anki teli kua tanki. Ia le uma na fai ia le mea e alu atu, ia o le ei o le kali lea. A ia o ka malaga, o ka malaga e fai e tagata faiga lea ua fia momoe. Ia ua lavalaau mai loa le faiaoga, ia lea toe lima tatou minute lea e totoe. Ia tilotilo atu loa i le pepa faisuega, e tele lava le mea lea e le i faatumua. Ia alu loa ma le tama lena, A, B, C, D, E. E gau ma, o le mea lava e pai ai le lima o le, o le, o le, ia o le kali lena, ae sauga, sau a pakaka, sau sao lelei. O kasi ngā metotia a ke loa la, uli koe sao i vaitaimi nei koe ngā metotia ngā a whina a Mulitalo. Ia, le agaga maualuga, ia manuia lava le faigasoega a nai fanau. Ia aemaise foi ia alu le tausaga o faapena ona support nai matua, ia o tulaga o mea faapenei, ia tapuaia ia le suega te iloa lava e au ia, ia ua aoga foi le taimi lea na malolo ai le misela. Ia ou te iloa o le taimi lena lea sa toatele lava fanau a le atunuu ia faapogi ai foi ma le lagolago a nai matua, ia tatou tatalo ia, ia ese le mo'i lava o pagatia si o tatou atunuu, ia e sau ia se faigasuega e pasi uma tatou fanau, tulou. Ia o se faamanuiaga lena a le tatou polokalame, ia tuu i ai le e galo i tatou fanau ia le tapuaiga a nai matua, ia aemaise foi le faigata o le soifuaga ua i ai tatou i Samoa Mulitalo, lea o le a tatou oo po o le mea lea e i ai le atunuu o Iapani, ae le au i luga o le Iunivesite pe te alu i luga atu o le Iunivesite, e le maua sau galuega. Ou te iloa o le tulaga lena o lea ua i ai si o tatou atunuu i le taimi lenei. Ou te iloa a le alu le tama fanau i le tatou NUS, ia ou te iloa lava ua faigata foi ona maua ni galuega, ua toatele ia alo ma fanau a le atunuu, ia a ua laiti foi ia avanoa e faigaluega ai ona o tatou si o tatou atunuu e le se atunuu tele, ia a o lea ua faifai mai luga ia le toatele o alo ma fanau. Ia manuia ia faigasuega a alo ma fanau a Samoa uma lava, ia e le gata i Upolu, ia faapea foi Savaii, ia ma so o se mea lava i totonu o Samoa. Malie lava. Ia, e i ai se isi Mulitalo, e se isi tala a tatou ese mai le tatou misela, aua ou te iloa le tatou misela, ia lea ua lausilafia. Le, ua maua se tala na le tama lea, lea ua faalogo faapea e i ai le tama lea na alu atu ma lana mea foi lea o le vitamin A ma le, ma le vitamin C i le tama lea o Tamasese, tulou. Ua, ua le se tulaga o i ai po ua, ua toe tatala mai tua ia Tamasese po ua molia i tusa po o tulaga sa feeseeseai ai foi ma le tatou Malo. Ia, vaega saunoaga a Toleafoa pei o le tulaga lena o lea ua tatala i tua le uso. Ia, e talia ai ona moliaga foi lea e se tulaga foi lea ua mafua ai ona le solitulafono. Pei lava o le mea lea sa i ai, pei a o finagalo o tagata ia, pei a o vaega ia faitau eseese atu Tutuila ma Ape, ia e ese foi ia i tulaga o lo o i ai, ia ona ai o le o le o la e pei e taua foi ia le auaunaga a le uso, ia pei o le ona ua taumafai e faalavelave ia fuafuaga a le Malo, pei o le vaega lena o lea pei ua afaina ai. A o le taimi nei, e le i talanoaina ia le vaega o lea e sema le aso e fai ai lona le faamasinoga ma faalauiloa ai, ia po o a vaega ia e solitulafono. Ma le agaga faaaloalo, Toleafoa. I, mo le silafia e le mamalu o le au faafofoga, o Tamasese e nofo i Niu Sila po o Ausetalia po e nofo i Samoa le, le tamalii lea? Ia, e tautala ma le faaaloalo Toleafoa, ia, ou te iloa foi o la e faalogologo mai ia le mamalu o le atunuu, tainane foi ia tau aiga o le uso ia Edwin Tamasese, Moi lelei. Ae e tele lava i inei, e tele lava i inei ia le uso foi, e pei lava o le tele o ana pisinisi e masani lava e pei e faataua e ia ia mo mo faatoaga, mo faatoaga, a pei o faatoaga lea e a foi e naunau i ai, ia pei o i ina foi la lea e tele na maua ai le tele o lona tomai foi lea i nisi vaega, ia i nai mo faalapotopotoga foi ia tumaoti. Ia, a o i inei lava lea e i ai le uso ia Edwin Tamasese. Ia, tatou tatalo mo lea foi uso, talitonu foi lava, ia, ona o le taimi ua pisi le tatou faamai, ia, ua toatele lava tatou e naunau ia manuia le, ia, ia tatou aua ne i tupu tele le faamai, ia, a ua oso mai foi ia le susuga ia Tamasese, ia, ou te talitonu alofagia foi ia lea faamoemoe, ia faapena ona toe faalelei, aua ou te iloa, ia, ou te talitonu foi ia ia Tamasese, ou te, ou te matua ave i ai lau faamalo i lea foi ia tamalii, ia aua ne i tatou nofoai, ia, o a lava mea e iloa e mafai ona kiu ai le misela, ia, o le mea taulia ia malamalama, ia, e le gata ia Tamasese, o nisi o lo o i ai le meaalofa a le Atua, tele o vailaau tatou i Samoa, tele o tatou lava vailaau, e i ai mo mea o le, mo mea o le sasalapa, e i ai mo mea o, o le gogu a uma na vailaau, ia, ou te iloa lava, ia, talosia, ia, aua ne i avea ia tulaga foi o le misela ma mea o le a taofia ai foi ia le aoga o ia foi meaalofa a le Atua mai ia i tatou. Ia alofagia le faamasinoga o lea uso, talosia ia mafai ona toe foi i le mea e tatau ona i ai, ia ae maua le galulue faatasi. Ia, o le, e se isi mea ta te faasoa ai mo le tala le ta te le i o le ta polokalame? Faafetai. O le tasi lea vaega mo le silafia e o le tatou atunuu, aemaise lava nai tama ma tina matutua. O lea foi la ua faataatia e le Malo, ia, ua faamalosia le tatau ona tui uma o tamaiti. I. A, i la o le tulaga lea o lea sa i ai, sa pei o le, o le taimi muamua sa i ai lava le avanoa, sa i ai lava le avanoa foi lea e tuu i matua, e tatala le avanoa, ia, e a foi, e pule ia matua pe tui ia fanau pe leai. A o le taimi la lenei o lea la ua toe sau ma le isi faasalalauga lea ua i ai, ua tatau i tamaiti uma ona fai le tui puipui. Pei la ua, ua, o le faamalosia la lena o matua, a ua i ai foi la ia aulape ua faataoto, a i ai nisi e le usitaia le vaega lea, ia e pei lava lea ua i ai le faasalaga, vaeane le faafofogaaga a le atunuu. Ia, o lea foi na o vaai atu o lea na ave i le Komesina o Sulufaiga, ia, a ua saunoa foi, o le tulaga lea e i ai, e tatau lava ona tui uma lava fanau, ia, po o ai se tagata e le i tui. O ai foi la e faatautee i le fuafuaga lea, ia, ua aafia foi la i le Tulafono. Ma le agaga faaaloalo, Toleafoa. Ia, malo lava e manaia foi lena tulaga ua oo i ai le taumafaiga o le Malo o tatou, ia mo le agaga lava o le manao ia kiua lenei faamai. Ia, ae talosia ia, aua ou te talitonu ia, e le tutusa uma ia le malosi o tino o mea foi lea na e fefefe ai isi matua. Ia, ae ne i manatu i tatou polokalame, ia, malie o le toatele lava o le lalolagi o lea lava e manuia le tui. Ia, aua ne i tatou fefevale ma faalogo foi i nisi faamatalaga, ave le tatou faatuatua i tatou alii fomai ua lautogia, aemaise fomai mai atunuu i fafo. Ia, e moi lava, e moi lava e i ai le afina le le se mea tau o le risk la i ai, ia, ae o nā mea uma lava, ia, ave le tatou faatuatua i le Atua, ia, aumai tatou fanau e mai e tui, ia, e toatele, e 90% ma sili atu ia tagata ua manuia le tui, e laiti lava nai tagata na faaletonu i le tui, a e toatele lava le tatou atunuu. Ia, se fautuaga a le tatou polokalame, ia tatou faautagia, a tatou le tuufaatasi ma le tatou Malo, ia, ou te talitonu, ia, o le a faapena lava ona fefeloa'i lenei faamai i totonu o Samoa. Ia, o le laolao lelei lava lea, ia tui, ia manao foi e fai nai vai foi nale i ai. Ia, o le a le afaina o lena vai, a ia tui lava le tamaitiiti e tusa ai, ia mafai ai ona aveese lenei faamai ma tatou. O se fautuaga lena a le tatou polokalame i lau fetalaiga Mulitalo. Ia, ou te iloa lava e i ai nai matua o lo o faalotolotolua. Ia, ou te manatu foi, ia, e te avatua ai foi le faasao ia te i latou. Ia, a o le manatu lava ia, e toatele atu e ua malolo ma e o lo o ua oo i ai le faamalologa a le Atua ona o le vailaau lea o le tui lea na saunia e le tatou Malo. Ia, lea ua avatu le fesoasoani a le Malo o Samoa, malie ia. Ia, se i toe fanau isi tamaiti ona toe fai lea o se isi tulaga faapena. A o le taimi lenei, ia, tatou o e silafia e le Atua e tasi lava le mea tatou te loto ai, ia, e faapena ona i ai lana faamanuiaga. Ou te iloa ua ou lagolagoina foi le tatou Malo, ia alofagia uma fanau, matua, malie tou loto, ia, mai tatou fanau, ave le faatuatuaga i tatou fomai o lo o mai ai le faamalologa a le Atua. Ia, pau lena o le fesoasoani a tatou polokalame i nai matua o lo o faapena ona i ai pea le loto fefe ma le loto matau, ia, i nisi o tala ua latou faalogo ai. O tele o tala la e fai e le moni, e le moni, a o tele o tala moni, ia, lea ua mai ma fomai, o mai fomai mai le atunuu paia o Isaraelu. Ia, o le a le isi mea lea ua mai fomai mai o le nuu o le Atua, aua o tatou ua nuu ese. Lea ua mai le nuu o le Atua, aumai vailaau i totonu o Samoa, ia, ave i ai le tatou faatuatuaga. Ia, o se fautuaga lea. Ia lava. Faafetai. A Toleafoa mo le silafia e le tatou atunuu, o le matou lolotu ananei le taeao ma le fomai na mai Isaraelu. A, si o fomai ia mai Isaraelu, le matou lotu nei le taeao. Ia, pei la e manatua foi Isaraelu, Toleafoa, matou lava vaega o inisinia, ou te le iloa nisi inisinia popoto vaeane le faafofogaaga a le atunuu pei o le nuu lenei o Isaraelu. Na e pei e na o sina o se aai itiiti po o se atunuu laitiiti, a o le atamai lea i totonu o le atunuu, ia leaga o le nuu o le Atua. A o lea la o le fiafiaga lena, sa matou lotu nei i le taeao, fiafia ai ia si fomai lea sa matou auai, a o lea ua toatele isi lea ua amata foi ona toe agai atu i fafo. Ia, aemaise isi sa i Ausetalia ma Niu Sila, e i ai foi nai fomai ia mai i Tahiti, a, ia, o lena foi la ua amata na o, ia, a o lea ua galulue lava ia tatou fomai i Isaraelu. O le taua lea, o le faaaoga o le avanoa, o le faaaoga o le avanoa mo tatou, ia, e mafai ai ona maua e o tatou tagata ia se faamama-avega i le tulaga lea mo lenei faamai o le misela. O le mea lea ua i ai nei Toleafoa, o nai tina foi lea ua ana folafola nei i le matou lotu, ia ua toe faaauau sa le 29. Ia, o tina ia i le taimi lenei, pe la amata le le fiafia i tagata ia lea e pesi ai le misela. A. Ia, ua matua misi lava le bingo Toleafoa, o le matua misi lava le bingo. Ia manatua foi e, o le mea lenei o le bingo, ia, e pei lava o le tagata foi lele e fia alu e tafao i le fale kalapu vaeane le faafofogaaga a le atunuu. Manatua nai tina nei, e i ai lava tina o le atunuu e bingo mai lava i le Aso Gafua e tau i le Aso Toonai. Ia, lea la ua leai se bingo, ia, ia na o le tilotilo atu i le tama ma tilotilo mai, ia, pei o le mea lena ua, ia, talosia ia, ia aoga foi, ia se i nonofo ai e fai lelei le feau i le aiga. Ia, ae pei o le, o nai vaega pei la amata ona faalilii tina, ia ua tuai tele na, tuai na uma lenei misela, ia se i toe matua fai le omiomi. Ia ma le agaga faaaloalo. I, aga o au lava o le taitai o le Malo, koe koe faaopoopo atu i le aso 29 o Aperila, ia aua nei toe fai ni tatou bingo. Ae faaigoa le fa masina na, o le ave le faamuamua i le vaaiga o alo ma fanau. Lona uiga la, ia, toe lifi lea o le tatou pa i le, ia Aperila, ia, faatatau la i ai aua ne i toe fai ni tatou bingo ma tulaga faapena. A fia bingo, ia na bingo lea o le tagata i lona fale. Sii mai le taga. I. Na o le pau le mea e maua ai Toleafoa ma Aeonuu, e vili bingo le tama, ia ae bingo lava na o le tiga. O bingo la tatou ia, o bingo le masani ona fai e tatou e amata i le fia, le 5 i le 9. A o bingo la tatou, tatou ia e fai i le fale, uiga e amata i le 12 le 6 le. Ae sao, sao lelei le saunoaga Toleafoa. Ia, ou te iloa lea ua ta, a leai se isi mea ta te faasoa ai o le mea o lo o tutupu i le tatou atunuu, ia, o le a ta olo i le ta polokalame pe a tusa ai. Ia, faafetai. O le tulaga lea mo le silafia, ia, tatou te le i oo foi i le polokalame, o nai isi foi ia tala mo tatou, o lea sa malaga mai le susuga ia Joseph Parker, a, le susuga ia Laauli o le Malietoa Lupesoliai, le amepasa lea o le tatou Digicel, Ia sa matou auai i le aso le Aso Faraile. Ia, o le Aso Faraile la lea sa i ai sa fa na agai ai ma le tatou ofisa e tufa ia nisi o faailoga ma ma meaalofa, meaalofa foi lea i le mamalu o le atunuu, aemaise lava le vaega foi lea o le toomaga o e puapuagatia. O le Aso Toonai lea ananafi, e i ai le faalapotopotoga e tau o le Helping Hands, pei o le vaega foi lea la e fesoasoani foi lea i le faiga o taumafataga ia mo le mamalu o le aufaigaluega aemaise foi ia gasegase i Motootua ma isi falemai. O lea foi la sa auai ai le susuga ia Lupe ananafi, ia Joseph Parker. Ia pei ua maofa foi ia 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 matou ofisa, ae lelei lava le valu popo alii a le susuga le Tamapusu lea a tatou. Ia e lelei lava, faafetai foi i le uso nei. Ia e moni lava e po o fea le mea e agai ai, ia a o lea e faataua e ia le aganuu. Matou fiafia ia i le ofisa, ua malaga mai le susuga ia Joseph Parker, ia vaai atu lava lea e lelei lava le tapenaga, ia talosia ia, talosia ia le faamoemoe, ia toe maua se isi taimi e toe putu ai, a o le faagasologa lena. O le vaiaso foi lea na tea atu nei na agai ai le matou team i Savaii, a, na agai ai le matou team i Savaii ma faataamilo solo i le i Savaii, ia mo tatou faalauiloa. Ia, pei o le tasi lena vaega taua e fesoasoani lava la i le, i le misela, ia, ma nisi foi o vaega ina ia oo atu i atunuu, ia, i le vaega lea. Tasi le isi vaega, ia, o lo o faagasino nei e Ekalesia Toleafoa maua nei le tala i le afiafi, aua o lea ua leai se, se Kirisimasi ona o lea ua faafoi. Ae pei la o lea ua amata o le Aso Toonai nei e o ai le toatele o Ekalesia mo faiaoga Aso Sa e o e tufa foi lele ia, ia meaalofa i fale o tagata, i maota ma laoa o fanau. Ia, tailo foi le alu a Santa foi lele le alu e momoli meaalofa, pau lava le mea, i alu atu ai ma se Santa foi lele, i te i ua alu atu ma aumai ai ni meatotino ma ni mea aoga a aiga, ia o la e aemaise lava aiga foi ia e le o i ai nisi i totonu. Ae pei o nai vaega lena, ia o lea ua faagasolo ia le tatou Digicel. O le tatou sei foi lele Toleafoa, aemaise faafofogaaga a le atunuu, top up le $20 pe sili atu, ia, i telefoni Samoa, ia ona agavaa foi lea $500 faailoga muamua, ae $300 le faailoga numera lua. Ia, o le tatou numera lea i, i, a foi, i Ausetalia, ia, o le vaai atu i le numera, ia, o le 610 439 360 155. Ia, ae o le, e faamalulu atu le atunuu, o lea ou te vaai atu i le atunuu lea manumalo, o Papua New Guinea. Papua New Guinea lea ua manumalo i le tatou 500, ia, a ua leai se isi o tatou. Ia, talosia ia, ai o le faaletonu o le tatou taitoafitu, ia ua faaletonu foi ma le tatou sei, ia, ua leai se isi e manumalo i lenei vaiaso. Ia, ma le agaga faaaloalo Toleafoa, o le iuga lena o tatou results, ia, ua leai se isi e faamanuiaina, ia, i lenei vaiaso. Ma le agaga faaaloalo. Manaia tele ni polokalame fou na ua faalogologo atu ai e o ia le, o le ala le Ekalesia lea o EFKS po o Ekalesia uma lava? Ia, o isi a matou EFKS pei o le toatele lena lea ua faagasolo i ai. Ia, e pei e o ma momoli foi lea ia meaalofa i fanau, ia aua ua le mafai ona toe auai le tele o fanau i totonu o sauniga. Ia, o le tala foi la lea na fai ai, ia, vave logo mai ae se i logo i aiga. Manaia foi le taunuu atu o i latou e tufaina meaalofa, ia, a o la foi e tali leleia mai. Aua o aso ia ou te manatua Savaii ma nai nuu ia i tua o Toleafoa ma Ainu'u, e uma loa le lotu o le Kirisimasi foi lea ma le tausaga fou i po, savalivali loa lea o tupulaga i lea fale ma lea fale, ae o e faamanuia i tama matutua ma tina matutua le Kirisimasi. Ia, a faapea la e te afe atu i lea aiga o la e fai ai se puligi foi lele se i vaeane le faafofogaaga a le atunuu po o le inu ti foi lea i Savaii. Ia e uma ona inu ti i ina, e alu atu foi faamanuia le tausaga fou e le isi aiga e inu ti. Use e uma ifo aiga e lima, a ua matua matua lava, aua e le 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 o tatou atunuu, le faasoa, a, le faasoa foi lele. Ia pei se fai mea fiafia foi lele, tali malo, o pei o i sa maopoopo ai nuu ma alaalafaga. O le feoai foi lele i aiga, ia, e ese le fiafia o nai tama matutua ma nai tinā foi lele e le lava i sauniga, ia ua afe atu lea tupulaga e faamanuia ai le, ia, e le, e Kirisimasi ma le tausaga fou. Ia, o le tasi lea vaega. Ia, ae vagana ai la ou te manatua sa i ai le isi faifeau i le isi nuu, ke le taua le igoa o le nuu, Toleafoa ma fai loa laia o le, mo le, mo le, mo le candle light service foi lele le po foi lea ua, mo le, a, o le tausaga fou. Ia, uma loa, tusa na uma le lotu foi lea ua le pogisa le falesa, alu loa i tua le, le faifeau. A. Ia, manati atu loa ia tagata ia e o atu ai ma ogaga foi ia matua lea e fai le lotu i le 12. Ia na ona o atu a ogaga fai loa e si faifeau. Ia malie oe tama, ua ogaga foi lau fanau. Ae fai mai le tala faifeau, feololo foi le oga o le oga le faifeau lea i ai. Ia, Sa tatau ona tali le faifeau faapea, sa ona foi tatou alii faaola sa inu foi i ai le uaina. Ia, o aga na o le mea lea i ai nei le misela. Ia, na o le feoai foi lele momoli meaalofa ma le agaga faaaloalo. I, aua o lea e soisoi le tausala, aua o ia lea e ona le faaupuga lea e pei e talanoa mai nai le matou, le matou ekalesia. A alu le matou faifeau, ia matou alu foi matou, matou ituaiga e inu le uaina. A, ia, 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 ia patele lea e faia le misa, ia na inu lea. A faapea la e fa ia, ia misisa e fina le gafa ma patele mai le taeao latou faasolo i le uli seia tau le afiafi. E oo atu le misisa le afiafi, ua ona le matou faifeau aua e pei e tumu le ipu. Ia matou lia o le uaina lenei, pei e 9.3 ea pasene le malosi. E fai tatou fanu pia pe tai 4.9. Ia o le uaina pei e laku i luga e lakalaka i le mea le risiki. A afai la o le tulaga lena, ia ou te iloa lava la e mama lava. Faafetai foi i lena faifeau tautala le amiotonu. Aua o le tele o tatou faifeau, o la e onana ma lauga i luga o le pule laa. Ia, so ia ia, o aga lava o le tatou Kerisimasi, e faapena lava, taitasi foi tausaga na inu nai faifeau, e le faapea o le a pa ai pea, tatau foi ona i ai se vaitaimi o le, e oo ai foi le, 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 le akaholo ma mea le isi toeaina, ia oo ai foi le akaholo i totonu o se, le system o le faifeau. Ia ui lea, lea ua taoo atu loa i le faalauiloaina o tatou credit ma tulaga faapena, po o a ia i totonu o tatou fale o lenei taimi Mulitalo. Faafetai. Ia, o le taimi nei o lo o faagasolo e i ai le matou faalauiloa lea e tau o le Shake It, po o le uiga o lau tala, siva, ia, siva temeteme, pei o upu foi lea e fai le livaliva, ia, ua tu vaga i figota ae siva temeteme. O le taua la o le vaega lea, pei o le fiafia, ia maua le fiafia. O lea la e mafai ona e sign up foi lele le plan foi lea mo tatou. Ia, o plan masani lava, lea le 1, 2, 3. Ae e, o le taimi lava e te sign up ai i le plan lena, e tatau ona faaaogaina le My Digicel app. Na, o le app lena i totonu o lau telefoni. Ia, e, o le taimi lava lena e te, e te sign up ai, e, e, e sau ai lava le, le, le feau tusitusia, ia oomi loa le vaega lea, shake it. Lona uiga, e tatau ona e siva ma lau telefoni, ia siva ma fiafia, ia, o le tagata ua fiafia ina a pesepese ia. O le taua la o le vaega lena, o le taimi lava la e te siva ai ma, ma lulu lau telefoni, e mafai ona, ona avatu ai le Digicel, e i ai faailoga foi lea faapea, ia, o lea ua faaluaina lau paleni, ia, po o lea ua faaluaina lau data, ia, po o lena foi ua mafai ona e vili i so o se, e vili fua i so o se telefoni Digicel. E po le, le, le faalauiloa na e faapea mai, ua maua fua 30 minute e vili ai oe i o tatou aiga lea i fafo. O le tele ia la o faailoga, ia o lea e faagasolo i le taimi nei, ia e mafai ona manumalo ai, ia e tatou a tatou plans na lea e i ai nei. Ia pei o tatou data lena, ia o le toatele o tagata lea e faaaogaina, ia aemaise lava ua ta iloa i mea nei o maliu, ma le tele o saofai, o lea ua faagasolo, toe lolo foi nai faaipoipoga na fai ananafi. O lea ua leaga ua leva ona tapena, ia ae ou te iloa vaiaso fou ma isi vaiaso, faia sina tele o saofai, ia leaga ua leva ona taupo ma tapena i ai aiga. O le taua la lea o le data lea, ia o lea ua mafai ona talanoa ai. O nei le vaveao sa matou talanoa ai ma matou fono ma nisi o le matou vaega o le paolifi mai i Europa, ia, o le isi e talanoa mai Brussels faatoa ta le 6 o le afiafi, ia a o matou lea i inei i Samoa o le 6 o le taeao. A pei la o le eseesega foi o aso, a o le saosaoa la lena o le speed a le Digicel, ia, e oo i luga o le messenger, a, ia, e leai ma se vaega foi lele e tau motumotu, ia, e manaia lelei le tatou coverage. Ia, o le viiga lea ma le faafetai i le Atua. Ma le agaga faaaloalo. Malo lava, o le mea sili lava lea e alu i luma ia le taumafaiga lea, pe o le faafofogaaga a le atunuu. E lea e te talanoa mai mo apps ia e tuu i totonu o tatou mobili. E i ai se apps e iloa ai le toatele o le au gaoi credit a tatou lea i Samoa Mulitalo, taimi lea na ou alu atu ai, se o le taimi lava e tatia ese ai lata telefoni e tago atu ua leai ni credit. A o la ua te le iloa, e i ai le mea lena lea e fai e tatou e transfer ai le credit mai le isi telefoni i le isi telefoni. Ia o le isi mea, le mea whanau ua tatangi la telefoni fai mai, please give me $2 credit. Ia na faapea la ia, e le happen ai ia matou nei ia na ituaiga gagana faapena, e isi mai se isi se credit. A o tatou i Samoa, ese mai, o le, o le, e i ai la se apps e aveese ai le tulaga, sili ona faapenei, o le au gaoi credit. Aua e tele o taimi, e matou i o atu i fafo, na tuu lava i le telefoni, sau lava le isi tagata omi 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 lava, le umi atu vaai ai, ua alu, ae toe sue atu atu credit, ua leai se mea. E se apps e, ia ma, mea nei se mea whina le omi omi atu loa, aua ne gaoi, aua ne gaoi, aua ne gaoi. E se mea faapena o i ai, Mulitalo? Ia, ou te iloa lava e pei lava e 10 Tulafono na fai e Mose, ae fai 11 le Tulafono lena, na e fai atu o le tatou telefoni. Aua te galo a lou uso a tuaoi. Ia, se foi lele i luga o le telefoni. Ia, e fai na loka lelei ai. A, e fai na loka lelei ai. Ia, aua o le vaega sao lelei saunoaga Toleafoa. O le toatele o, aemaise ai latou, e fia maua le data lea, e mafai ona matamata ai foi lele i le tele o vaega o lo o tutupu i le lalolagi, ia aemaise la le aulaiti ia mo musika ma isi vaega. O te tala tausuā foi lele, ia, e alu alu lava oo i ai le aganuu a tatou. Ua manatua foi le lea tu mai le tulafale foi lele i le itu o le vai ona faapea, ia, o lau credit lea e faaifo ai lau lauga. A, o lona uiga o lau credit lea, ia, lau se isi scoop, ia ma le agaga faaaloalo. Malo Mulitalo. A mala mala o lau credit lea ia faapea atu nei, faafetai lava i credit goi. O te iloa o le mea lena lea e tupu nei, e le malamalama le toatele o matou e atu i atu nei, se tamai taimi e sau ai le tagata fai mai, e mafai ona faagalo telefoni. Ia ona tuu atu lava lea o lata telefoni. Le umi lava ka vaai ua omiomi, omiomi, hello, hello, e le o maua atu. Toe mai lau telefoni, toe toe suesue faapea, sole pei ia ua alu lata credit pe la e ai se mea e tusi mai ai na transfer lata credit. Ia o tasi lena mea e tatau ona mataala ai le tatou, manua o lo o i ina ia tatou fomai mai Isaraelu, tagata popoto. Ia, taimi nei fesili atu ai le tatou kamupani i le au Isaraelu nei, ia o le a se fesoasoani e aveese, leaga e faatatafua lava, ia e toatele le au gaoi credit e i ai, ia lea e leai se apps faapitoa mo lena tulaga. Lea lava mo le fesoasoani lona uiga loka faalelei lau telefoni. Ia. Ia, e manaomia. Ioe. Ae pau lava le vaega Toleafoa, vaeane saunoaga, o fomai o le misela lea i nei, ia e le i omai fomai o le mafaufau. Ou te iloa la o le taua la lena e aoga i tagata ia, ia e sao lelei saunoaga. Ia e na ma le laina, e moni lava foi e faakaaka lafoga, ae leaga e sao lava, o le aga lea e tupu. Ia le toatele o tagata o le vavave o lima, aemaise lava pe a aveese tatou data. Ma le agaga faaaloalo. La e avatu ai le telefoni i finagalo, e faafefea na siaki pe fia laka paleni? Fai mai, mea ki au! E nga mai, nga mai a 1, 2, 3, ta la la, 5, 3, fai mai, ia a lea. Ia nga uma loa lea, ae le iloa, loa ua uma ona transfer atu ai ma laka credit. Mea la lea, tatou ia atu i fafo, ia manatua lelei, ia e toatele foi le au gaoi credit a tatou i o i Samoa. Ma inga loa telefoni ke ua e mai foi le aka, nga ka foi le $50, ia e oo i le taimi e te faaaoga ai toe $15. Ia, lea ua ta oo atu i le ta Sky TV. Faafetai. Ia, o tatou Sky TV o lo o faagasolo pea i le taimi nei. e o le toatele o tagata foi ia manaomia le TV, aua o lea foi na faagasolo nei le tatou taitoafitu. Ia manatua foi le taitoafitu lava lea e faagasolo ma le tele o polokalame. Ia e pei o le naunautaiga foi lea o tatou tagata o le manino, o le manino lava o le tatou coverage, ia o lo o i ai i le taimi nei, ia aemaise lava le tele o taaloga ia ma nisi o mea o lo o tutupu i le lalolagi. O le pau le vaega lea o lo o faagasolo i le taimi nei Toleafoa, ua faia sina tele o tatou lisi. Ia, e vaeane foi le faafofoga mai o le tatou atunuu, ia e i ai foi taimi ua aemaise pe a louloua le tau, ia ua faigata foi lea mo le saogalemu o inisinia e agai i luga o le fale, ia pei o le tasi lea vaega e tau i ai sina delay i tua. A o le toatele o le tatou atunuu Toleafoa, ia o lea ua faatau mai na o mia ni latou TV, ia ua i ai foi nisi ua faaopoopo ni latou pusa i totonu o le fale e tasi, ina ia tau fai matamata uma i le taimi e tasi. Ese le vaega e fia matamata i ai ia tamaiti, ese le vaega e fia matamata ai le aumatutua, ia ina ia maua le fiafia i o tatou aga atu o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia, lelei, o lea lava e maua atu faamatalaga o alu luma le tatou Sky TV. Ia, lea ua tasei atu le tatou GPS, ia, mo le puipuiga foi o le au faatautala. Faafetai. Ia, o le taua lea o le tatou GPS lea o faagasolo i le taimi nei. E i ai foi nai isi kamupani na fesootai mai, a fai le matou fono i le Aso Faraile e talaatu ananafi, ia, na fai ai lau presentation i isi kamupani ma nisi Matagaluega, pei o le taua o le vaega lea o le o le taua o le vaega lea mo o le mataituina aemaise lava la le service ma le maintenance. O i foi isi o latou foi lea mo le insure, ia ae o le pei o le vaega ia ua faataua e Matagaluega, ia o le vaega foi lea o le fai ma service. Aua foi o tatou lava i le taimi nei, ia e le matou te tautala foi ma le faaeteete, a o le matau lava ia a le tatou kamupani, ia aemaise foi o tatou aiga e maua ai foi matou taavale, ia o le fealuai lava foi lele o le taavale seiloga lava ua faaletonu, ia faatoa tau maua lea o se taimi, aua a oo ina pisi galuega ma pisi fuafuaga ma faalavelave a aiga, e i ai le taimi e galo ia tatou, ua tatau ona service taavale. O le taua la o le taimi lenei, ia pei o le tasi lena vaega. O le feoai i luga o le aualatetele, le saosaoa, o lea ua amata foi poloka a leoleo o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia ae pei o le taua foi lea o le i ai o le vaega lea e mafai ona silafia ai, ia po o fea le mea o agai i ai le taavale. O lea ua oo mai foi i aso fiafia, na taunuu mai isi o matou aiga i le vaiaso ua tuanai atu, ia agai i Savaii, ia ua tau leai ni taavale rentals. Ua pei la o le taua lea, na ona tuu atu ai ou tafatafa o tatou aiga i Ausetalia, a faalogologo mai, e le o i ai se taavale a lou aiga. Manaia a faatau sau taavale, tuu lelei i inei, ia tuu loa i ai le tatou device lea i ai, e mafai ona iloa mai Ausetalia, ia po o fea le mea lea e agai i ai, e mafai foi ona vili mai pe afai ua saosaoa, ia ae lelei foi lea, o le manaia lou malaga mai i le taimi o Kerisimasi ma le tausaga fou, ia a leai se taavale e te fealuai ai, ia aemaise lava o se sao lelei lea, ia mo tatou tama ma tina. Ma le agaga faaaloalo. Ia, mea sili lava lea foi o le tulaga ia, ia e faaopoopo atu foi, ia vaitaimi foi lenei toatele le au ogagā i luga o le auala. Ia tatou foi e malaga i Samoa i aso malolo, ia o tele o aso nei tele na liu ai le fiafia e le faanoanoa. Ia atonu foi a gau le tatou GPS, ia e iloa ai foi e fesoasoani ai e tau reduce ai i lalo le tele o faalavelave. Ua tele lava foi lava faalavelave a tatou i Samoa i nei vaitau. Ia sa i ai foi vaitaimi o le la tausaga i pasi ma taavale tetele sa lavea, ia ou te iloa lava o nai aikia lava ia o le tatou Digicel, ia faapena ona fesoasoani finale i ai e tau faalaitiitia mai ai tele o tatou faalavelave. Ia, tatou taoo mai loa le ta polokalame i tulaga o tatou faaloloa ma faalauiloa mai mea o lo o i ai foi tatou, aua foi e malaga atu o matou i fafo, ia ma fai se tatou tala molimoli Mulitalo. Faafetai. Ia, o le, a faapea o lea e te foufou i te malaga mai Samoa, ia, a faapea e te manatu e te faaaoga lau telefoni lena e faaaoga i le taimi nei, ia, ona mafai lea ona tatala lelei i le network, ae lelei taunuu mai, taunuu loa i Faleolo le itu taumatau, i Faleolo i le arrival, ia, o lena e i ai le tatou ofisa ea malulu na i ai, e mafai ona e afe i ai, ia, faatau ai sau sim card, ia, e tele lava ina aumai fua le tatou sim card. A faapea ua galo lau telefoni, ia, e mafai ona faatau i ina le telefoni, o lo o i ai lava tatou telefoni, e i ai lava specials o le aso, e i ai le taimi o lena faatau ai tatou telefoni 99. O lo o i ai tatou faleoloa i Vaitele, ia, i Vaimea, ia, i le Plaza, i le NPF, i le lata i le maketi lea i le pito i tai i Savaii, ia, ma Matafele ma le tele o isi tatou lala, ia, e mafai lava ona e fesootai ai mo nisi auaunaga. A maua loa lau Digicel, e tau atu e latou, vili le 123 pe a i ai se faaletonu, ia, po o le 685 772 ma o e fa, e mafai ona e fesootai mai ai, ia, i nisi vaega e faaleleia atili ai le auaunaga. Ia, ae pei o lea ua latalata faaiu, ia, e foi i le tatou polokalame, o le agaga fiafia lea ma le agaga faafetai. Faafetai tele lava i le lua vaa seelua, faafetai i lau Afioga Toleafoa, ia, ma lau Afioga lau Susuga Aeainuu, ia, e momoli atu le agaga faafetai. Lea ua lalata le tatou vaivaa aemaise le ua faaiuga o lenei tausaga, ia, o le viiga ma le faafetai, ia maua lenei avanoa tatou te faasoa ai. Momoli atu matou alofaaga i le paia o si o tatou atunuu, ia, taumafai mai tatou top up lena $20 pe sili atu, maua le avanoa manumalo i le $500 Ausetalia, ae maua le $100 le tagata le i nei lea ua top up mai ai le telefoni. Ia, o alofaaga na, fai lo le foi ma sui o le pulega ma le kamupani o le Digicel, ia, i lenei taimi o le afiafi ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai tele Mulitalo, malo le fetalai. Faafetai lava i au saunoaga faaaloalo. A o faafofoga atu le mamalu o le atunuu o alaala i atunuu e mamao, aemaise lava o Ausetalia nei. Faafetai foi mo tala mai Samoa, maua ai foi le ata ma le fiafia e mafuta atu si o tatou atunuu. Faafetai tele lava. Talitonu i le tele o lou sao i le faalauiloaina o le tatou kamupani Digicel ma ana auaunaga. Malo mo le logo puialiiina o le atunuu i auaunaga eseese. Faigofie ai mafutaga ma taugofie ai foi fesootaiga ma aiga, ia aemaise lava lenei vaitau o aso fiafia o lo o tatou i ai nei. Malo le tautua atunuu Mulitalo. E le gata i le tautuaina o le tatou Digicel malosi, ia ma le mamalu o le atunuu, ae o utiute foi ma faiva i totonu o Ekalesia. Faigata leaga o lau fetalaiga o lo o tausia le afio lava o le Tofaeono ma le Tama Asi ma Patu, o le mamalu lava lea i le Manogiamanu ma Tamapua ma upu ia te oe Fuata, tainane foi i lau tausivaatele, lau fetalaiga le Fofoga Mua o le Vaimauga. Ia agalelei pea le Atua i faiva ma tiute o lo o feagai ai i totonu o le Ekalesia, aemaise lava o le tautuaina o le atunuu i ana auaunaga eseese e ala mai i le tatou kamupani malosi a Digicel. Momoli atu foi alofaaga i vaiaso, lenei vaiaso ma ona auaunaga i lau afioga foi, i lau fetalaiga foi ma le tausi, faapea foi le tatou pulega i le susuga ia Chris Tuia, afioga ia Leaupepe ma le pulega. Alofa tele atu tatou polokalame nei, tatou toe feiloai i lea vaiaso pe a pule alofa le Atua e moli i ai lou soifua ma so matou ola, ae mo lenei taimi faasoifua ia Mulitalo. Soifua. Toe 26 minute ona ta lea o le itula e 8, natou faafofoga mai tatou polokalame ma le tofa Mulitalo, ia aua lava le faalauiloaina o le tatou Digicel ma ana auaunaga, ia faigofie ai foi lau faasoa, talitonu foi ua utiuti foi seleni i lenei vaitau, o nisi foi ua feagai ma vaitaimi o aso malolo, utiuti ai foi le faasoa, ia a o lo o i ai lava nai faamanuiaga toaga e top up 20 agai i luga, le iloa lava lou laki se pito, maua lau $500 pei ona outou faafofoga atu ia Mulitalo. Pese la lea e momoli atu ai alofaaga i le fetalaiga ia Mulitalo ma lona tausi aemaise foi le Pulega a le Digicel ma i latou uma o e fiafia e top up le latou telefoni, faaaogaina le auaunaga a le Digicel i Samoa, aemaise foi o tatou o lo o alaala ma papaaao i fafo. Pese lea mo outou uma. Thank you. Toe 23 minute ona ta lea o le itula e 8, outou faafofoga mai musika matagofie, ia a o le faaofi maiga foi o le sa o le Kerisimasi i agaga ma finagalo o tagata taitoatasi Toleafoa. I, matalia le, ia, malo lava soifua, ia, tia tali, ia, o te iloa o le pusa masi lava lena e te fiafia o le pusa masi foi na o lo o i totonu o le tatou polokalame. Ia, atonu se i oo i le tausaga fou, ia na fai se tonu pe, pe avatu sau pusa masi, le pusa masi ua le iloa. Ia, a taimi nei lea ua tatou i luga lelei, na faatalofa atu i le afioga ia. I, malo le soifua manuia, e faatalofa atu ai i le Afioga i le Alii Pule o le tatou Kofamo 94.3, lea ua mafuta mai le tatou polokalame, le inuga o le laina, ia le Afioga ia Atanoa Crichton, malo le tautua atunuu i lau Afioga Atanoa, malo foi le onosai, malo le tauatai, talitonu lava sa taumafai lava le tatou feiloaiga i luga o upega tafailagi ina ia manino mai le faafofoga mai a Samoa, ia talitonu lea ua i ai tatou, ia ae malo le onosai, faatalofa atu i le agaga faaaloalo lau Afioga i le Alii Pule Atanoa Crichton. Ia, malo lava le soifua i lenei itula o le afiafi e ou te faatalofa atu ae nuu lenei itula, malo le soifua ma le lagi e mama. Ia, e faapena foi ona ou faatalofa atu i le Afioga ia Toleafoa i lenei foi itula, ia malo lava le soifua, faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia ua taitai mai foi le soifua e le gata o le tatou atunuu o maua mai faasalalauga a le Maota o Samoa i lenei itula o le afiafi, ia faapena olua, ia ma le susuga ia Michael i lenei itula afiafi, le inisinia o le tatou polokalame. Ae malo lava le soifua i lenei itula, ia e talitonu, ia, lea foi na maua atu le talatalanoa foi mai i Samoa nei le sui o le Digicel, ia, mea sili lava foi, o lea foi e manuia le, ia lena foi itu o le, o le, o le tatou galuega faitele i Samoa nei. Ia, o mo'i lava foi o lo o i ai le tatou atunuu i tulaga pagatia ona o le faamai o le misela, ia ae faafetai lava le alofa ma le agalelei o le Atua, lea ua lua aso ia e le o siitia le numera foi lea o i latou ua toese ia soifua ia ona o le malaga a le faamai lenei o le misela e pei ona faataunuu. Ia o le mea sili, e viia ai le alofa ma le agalelei o le Atua i Lana pule faitoatasi ia mo i tatou, ia e faasoasoa mai pea ia o le tatou soifua, le soifua ia ma lo tatou ola, ia mafai ai pea ona faataunuu tofi ma tiute e pei ona i ai lenei itula. Malo le soifua. Ia, malo foi le lagi mai i lau Afioga i le Alii Pule, lau Afioga Atanoa Crichton, ou te iloa, ia, o le agaga fiafia ma le agaga faafetai o lo o maua pea tatou fesootaiga, ia, aemaise foi o tatou uo ma paaga i luga o le tatou polokalame, ia, ona o le tatou nofoaga fou nei, ia, o lo o faapena ona le mautinoa lelei foi lenei area po o lenei area o matou faasalalau atu ai, ia e faapena ona tau faaletonu ai le tatou kava atu i fafo. A o totonu lava matou i Ausetalia o lo o alu ai le matou Legionnaire 2PACR. A o le tulaga pei ona e saunoa, malo lava le soifua ma le lagi e maualuga a le Atua. Ia talitonu Atanoa, ia lea o le a tulituli lava le tatou polokalame, ia o le a ma tapuai atu ma le Afioga i le Tausala, ia aumai ia se tala ua uma ona e tapenaina aua foi le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu i so o se itu o lenei lalolagi Atanoa. Ia malo faafetai, ia ua lelei Toleafoa, o le a faia o lea, o le a faafofoga mai loa le tatou atunuu. Ia o nisi nei o nai tala ua mafai ona tuufaatasia aua foi le faafogafoga mai i lenei itula o le afiafi. Ua toe tolopoina nei i le Aso Sa, le aso 10, le aso 29 o Tesema, le aso e toe foi ai le atunuu i tulaga e masani ai mai le tulaga o faalavelave tutupu faafuasei po o le state of emergency e pei ona faagaoioia ai le atunuu talu mai le aso 15 o Novema. O le faaauau ai pea o le tulaga lenei i le atunuu ona e manatu le Afioga i le Palemia se i ausia lelei lava le 100% o i latou ua maea ona tuiina i le tui puipui o le misela. O le taimi nei ua 93% o le atunuu po o le faitau aofai ua uma ona tui. O le 8% e le i tuia lava po o le 7% e le i tuia lava, o se aofaiga e 16,000 a tagata e le i faia lava tui, ma o le agaga e pei ona saunoa Tuilaepa ia ausia le 100% ina ia mautinoa lelei lava e lē toe fo'i mai le faama'i lenei o le misela ma toe maimau atu ai soifua o le atunuu. O le faaiuga a le Kapeneta ua faaauauina le tulaga o faalavelave faafuasei pei ona i ai i Samoa, ona o se fautuaga a le Taitaifono o le Komiti o Gaoioiga o Faalavelave Faafuasei, Ulu Bismarck Crawley. E le i ai se suiga i tagata ua maliliu i le faama'i lenei mo le 48 itulā ua mavae atu. Lea o lo o tumau ai pea i latou ua maliliu i le 72, ae ua sili atu ma le 5,080 tagata ua maua i le misela. Ae 74 nisi gasegase fou o le misela ua auina atu i le falemai mo se fesoasoani. O lo o faagasolo pea lava le galuega a le aufaitui puipui i le taimi nei e asia ma faatino tui puipui o le atunuu e le i faia lava o latou tui puipui. O le faitioga mai se tasi o tinā ua maliu sana tamaitiiti i le misela i le tuai ona faamatuu atu e le falemai o le tino maliu o lana pepe se i fale lauasi na saunoa ai le alii Palemia Tuilaepa Sailele Malielegaoi ua uma ona talosagaina e Samoa se fomai faapitoa mo le suesueina o le mafuaaga o maliu mai fafo, ae manatu foi le alii Palemia e tatau lava ona suesueina maeaea mafuaaga o maliu nei e pei ona manaomia i lalo o Tulafono a faale-soifua maloloina ma Tulafono a Samoa. Saunoa foi le Taitai o le atunuu e moni ma le faamaoni finagalo o matua na alu atu peitai e tatau lava ona faatino ana aiaiga ua i ai faaletulafono. O le manatu foi lea o le Komesina o Leoleo Fuiavailiili Aiken Kyle lea na faaalia o leoleo ma le Ofisa o Faamasinoga o lo o aafia uma i aiaiga pe a moomia se lipoti o se maliu e manaomia mai e se alii po o se tamaitai fomai. E tusa ma le lima, e tusa ma le 20 tino maliu o tamaiti ua maliliu i le misela o lo o taofia e le Matagaluega o le Soifua Maloloina seia maea ona faia ni taotoga faapitoa. Saunoa le Komesina o Leoleo o tamaiti ua maliliu na maliliu i le misela peitai e i ai se faailoga fesili i le tagatagai ai a le fomai i sea maliu ma talosagaina ai se taotoga faapitoa o lona uiga o le a uia loa le auala umi lea. E manatu le Vaega Faaupufai a Toe Tau Faaolaola o le SNDP, ua tatau nei le Alii Palemia ma lana Kapeneta ma le Vaega Faaupufai o le HRPP, lea ua silia ma le 30 tausaga o tulai mai le taitaiga o Samoa, ua tatau nei ona faamavae. O lea valaau ua faia e le sui sooupu o lea Vaega Faaupufai Vui Seinafolaava Masinamua. Saunoa Vui o lo o fesiligia pea e le latou vaega po o le a se manatu i le tali atu a le Malo i le pipisi o le misela, aemaise ua silia ma le 30 tausaga o saofafai i le soifua maloloina o le atunuu ae leai ma se mea o faia. O le faamuamua a le HRPP o le atinaeina o le tamaoaiga ma pisinisi ae faatuatuanai ai le soifua maloloina o le atunuu. Ma latou manatu ua tatau i le Palemia, le Kapeneta ma le Malo ona faamavae ae se i toe alo le atunuu e filifilia ona taitai ma ave i tagata lautele le filifiliga. Ua valaau foi Vui mo le Pule Sili o le Matagaluega o le Soifua Maloloina ina ia faamavae. E manatu a ia e matuai leai se alofaga o le Matagaluega e tali atu ai le pipisi o le faamai ona o le maulalo tele o tagata ua maea ona faia tui puipui pe a faatusa iā Toga ma Fiti lea e maualuluga atu o latou tagata ua uma ona faia tui puipui. Na avea foi lona avanoa i le fono ma tusitala i le faaiuga o le vaiaso e faafetai ai le galuega o lo o faia e alii ma tamaitai i fomai, aemaise o tausi soifua i Samoa ma atunuu i fafo, aemaise o tagata uma o lo o galulue e taufoia le faafitauli. O le SNDP na faavaeina i le tele o tausaga ua mavae atu e le o lo o avea ma sui o le Fono a Sui Tofia ma na toe tau faaolaola i nai masina ua mavae atu faamoemoe mo le faiga palota lautele a le Samoa i le tausaga e 2021. O le tatou tala faaiu ua toe tolopoina nei i le faaiuga o le vaiaso i le Afioga le Leiataualesa Gerald Clark o le Faamasinoga Maualuga i Mulinuu se mataupu o lo o molia ai se tinā i lona faapaina o se fala ma faaoo manua i se tane o Solaua ma Saluafata. O lea tinā ua tolopo e le Faamasinoga le iloiloina o lana mataupu ia Aukuso o le tausaga fou, peitai o lo o talosaga o ia e fia malaga i Niu Sila, na mafua ai ona toe oo i le mataupu i le Faamasinoga. Talu mai le faatonuga e tulai ia Aukuso le tausaga fou, o lo o tatalaina pea lea tinā i tua, ma o lana fuafuaga e malaga i Niu Sila, o lo o sailia ai e lana loia tauiliili Harry Suter se suiga laitiiti o tuutuuga o le tatalaina i tua o lea tinā. O le toe tatalaina i tua e malaga i fafo o lo o teena e le loia a le itutagi ma saunoa ai loa le alii faamasino e tolopo le mataupu ae se i faia ia sana faaiuga. Ia, o nisi na o nai tala ua tuufaatasia, aua foi le faafogafoga mai a le tatou atunuu i lenei itula o le afiafi, ia manuia faasausauga o lenei po. Ua faamalo le saunoa Atanoa, o lea foi ua faafofoga foi le mamalu o le tatou atunuu i, i mea o lo o tutupu i Samoa, ia ma tala foi o lo o faapena ona update mai foi i le faafofoga atu o le tatou atunuu. Ae usi mai ia le faafofoga o le tatou atunuu i Samoa, la sausaunoa atu foi le afioga ia po o le susuga ia Aunuu i ni tala foi ua uma ona saunia aua foi faafofogaaga o le mamalu o le atunuu i Samoa. Si mai lau faafofoga Samoa, nisi nei o tatou tala fou mai Sini Ausetalia. O lo o feagai pea le Setete o Niu Sauelese ma malaia o mū ma ma manavaina pea asu ma pefu o nei mū ma afi, ma ua toe tuuina mai foi i le Malo Feterale o Ausetalia le isi $11 miliona tālā i le vaega o tinei mū ina ua maea ona talosagaina nisi pomu vai e tau foia ai le tele o mū ma faaleagaina ai le Setete i le I le ama le 720 maota ma laoa nai aiga ma le toaono o le mamalu o le atunuu ua maumau soifua. O le $11 miliona lea ua faaopoopo i le $15 miliona lea e masani ona tuuina atu i tausaga taitasi aua lava faalavelave faafuasei faapenei e tupu lava i tausaga uma. Talu mai nei le ripoti a le vaega o lo o feagai nei ma faalavelave, ua leva ona fautuaina le Palemia o Ausetalia Scott Morrison e manaomia ni pomu vai e tetee atu ai i mū o le ona o le tulaga leaga o le tau o lo o agai atu i le vevela ma magumagu ai le laueleele, faigofie ma vave tele ona sosolo le mū ma atili tele ai afi ma mū. O mū ma afi ua afaina ai laufanua o Niu Sauelese, ua afaina ai foi le tele o nai meaola, lipotia mai le isi le silia i le 2,000 o koala ua mamate ma ua talosagaina ai tagata tomai faapitoa mo nai nei meaola i le faatupulaiaina i le faatapulaiaina lea o le faamamaina o eleele ma faasaoina mai nai meaola o lo o totoe i le vaomatua. Ua tatou i ai i le vaiaso lona tolu o le masina faaiu o le tausaga 2019. Ua leva foi ona sauniuni mea faapapa le Setete o Niu Sauelese e faafeiloai atu i le tausaga fou e pei ona masani ai tausaga taitasi. Ua lata atu i le 100,000 tagata ua maea ona sainia se tautinoga i luga o upega tafailagi ina ia faasao tupe, faasao tupe ia o le a O le a fai ai faaaliga o mea faapapa e fesoasoani i le mafatia o Niu Sauelese i mū ma le malaia. O le masina o Novema na amataina ai lea talosaga ma ua oo mai i le taimi nei, ua lagolagoina tele e le toatele o le atunuu lea talosaga. Ua tele finagalo faaalia i le saua tele o le mū ma, o mū ma afi, ua faaleagaina ai laoa ma maota o aiga, leai ni lafumanu ma faatoaga, ua oo foi i soifua o tagata. O lo o tusia ai, o lo o tusia i le talosaga se faaupuga e faapea, o le 2019, o se tausaga faigata lea iā Ausetalia i lologa ma malaia. Ia tuuina atu le tupe e lea e fuafuaina mo mea faapapa i le aufaifaatoaga ma le au tinei mu, o i latou o lo o taumafai e faasaoina mai nai meaola ma le aufaifale, Faasao le vaomatua. O nisi na o upu o lo o tusia i le talosaga, e tatau i setete uma ona teena mea faapaapa i lenei tausaga, atonu e ono afaina ai nisi tagata ma ua lava nei aso ma ua manavaina ma afi mamu e pei ona i ai. O sini lava ia e $5.8 miliona tala na faaaluina i mea faapaapa o le tausaga ua tuanai. Taua e le Pulenuu o Sini Clover Moore e faapea e 15 masina na tapenaina ai lenei faaaliga. E le mafai foi ona toloa lenei faamoemoe ua leva ona fuafuaina ma tapena i ai. E le taupulea faalavelave faafuasei ma maimau ai soifua o le mamalu o le atunuu. Le agi pea, le agai pea i luga o aofa'i o le mamalu o le atunuu o Ausetalia ua maliliu le mugamu i Niu Sila e pei ona tulai mai i le vaiaso ua tuanai. Faamaonia mai le toafitu Ausetalia ua maliliu ma le toavalu e le i maua lava. Taua le ripoti o lo o galulue pea le vaega o leoleo i le faamautinoaina o i latou ua maliliu, ma o le 30 o ma o le 30 o lo o togafitia i le i maota gasegase. O nisi ua mafai ona auina mai i Ausetalia i le vaiaso na tea nei. O nisi ripoti e 47 turisi sa i ai tonu i lea mauga, ae tupu loa le faalavelave, ma o le afa o ia turisi o tagata Ausetalia. O i latou ua maliliu e mai Kuiniselani, Adelaide ma Hope Harbour. E i ai le talitonuga o i latou uma e le i maua ua maliliu uma, ae o lo o faia pea le sailiga mo le faamaoniaina o i latou uma. Ia faamaise pea le agaga o le Atua i nai aiga faavauvau. Ma le tatou tala faaiu. O le faaiuga o le vaiaso na tea nei ua faaiuina ai foi galuega fai a le Samoa Soofaatasi i le Lalolagi, le Setete a Niu Sauelese, le aututonu o mafutaga a alo ma tama fanau a Samoa o lo o lenei mafutaga o le tetee atu lea i le Tulafono o le Latiro a 2009 i le mokesiina o fanua tau Samoa e le aufaipisinisi Samoa. I totonu lava ia o Niu Sauelese, na o le lagolagoina lava o le teena o le Tulafono lea, pau lea o le agaga o le mafutaga. Atoa foi ma nisi galuega fesoasoani mo le mamalu o le atunuu ua fuafuaina mo le tausaga fou pe a aulia ia i le ola ma le malosi mai le Alii. Le afioga lava i le Taitaifono ia Oloamanu Faulio sa ia taitaiina lenei mafutaga, susuga ia Pastor Ufagalilo Henry Fido sa ia taitaia ma toe faaiuina i le faigalotu. Na alo loa lea i le faamalositino e faaiuina ai galuega o lenei tausaga. Tupu pea le malosi pe a galulue ma le faatuatua. Manuia foi le Kerisimasi ma le tausaga fou i sui uma o le Mafutaga Niu Sauelese e le i faatasi mai i le po anapo. Tala na, ua mafai ona faamaopoopoina aua lau faafofoga mai Samoa, saunia ma tapenaina e Aeo Ainuu Iliganoa Litia Savainaea. Atanoa, na maua mai tatou tala fou. Mike. Toe 4 minute ona ta lea o le itula e 8, ia o lea ua fesootai atu pea le tatou mafutaga i Samoa ma le tatou Koufamoa. Ia, a o tala na faamaopoopoina aua lau faafofoga mai Samoa, le gata foi ia tatou i Samoa nei, i Ausetalia nei, ia a o nai tala foi na outou faafofoga i ai, tapenaina mai e le Afioga ia Atanoa Crichton, ia aua le tatou mafutaga mafanafana pei ona tatou mafuta ma vaavaalua ai ma le Koufamoa 94.3. Pese lea, momoli atu ai foi alofaaga ma tavae foi tatou tala fou, liu mai, faaauau pea le tatou polokalame seia oo i le ta o le itula e 9. Ia. Siufogoga matagofie o le autalavou mai Taufusi pei ona outou faafofoga mai ai i pesega o le Kerisimasi a o tatou faasauni atu mo le Kerisimasi o lenei tausaga. Lau Afioga Atenoa. Ia, malo lava le soifua i lenei toe itula afiafi, faafetai foi ua toe maua le fesootaiga. Manaia foi na i pesepesega o lenei itula o le afiafi. Ioe. Ia, aemaise lava o le tuleva o le po i nei i Samoa. Talofa e. Malo ai lenei itula o le afiafi. Ia, malo lava, o lea ua maua atu tatou tala fou mai i Sydney, Australia nei, aemaise foi tala fou na e fofoga mai. O nai mea ia e fia fesili atu ai. Le tulaga lea, o lea, o lea la atanoa o le tulaga lea nei, o lea ua toe faaopoopo foi i le isi vaiaso, po o le lua vaiaso foi se i tau i le aso 29 i tulaga o le pa la lea ua lilifiina. Se i ma faamalamalama mai le tulaga lea aua foi le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu i fafo, faamolemole Atanoa. Malo faafetai. Ae pei lava foi ona auina atu e tatou tala fou, e pei o le manatu lava lea lea na faaalia e le alii Palemia, e o lo o lagolagoina ia le vaega lea foi lele o le taumafai lava ia atoa lelei le 100% o le atunuu e a foi e faia latou tui puipui, aua lea na maea ia aso foi e lua lea na tuu e fai ai tui puipui i le aso 5 ma le aso 6. Ia peitai ane na uma ifo le tui le tuiga lena, ia pe a ma le 91% na maua na na mafai ona tui ina ua maea le tuiga lena i le aso 5 ma le aso 6. O lo o faagasolo pea i le taimi nei ia le tuiga le tuiga lenei le tuiga lautele o le atunuu o lo o agai pea ia le aufaitui i le taimi lenei foi lele e taumafai pe e sailiili ma suesue nisi o aiga foi e silafia. O le tele o nisi aiga i totonu o le tatou atunuu e nonofo i uta i le taloloa, e mamao, e leai sina taavale, e faigata ona omai i lalo ma aumai tamaiti. Ia, ae pei la o le tulaga lena, o le tulaga lea ua i ai, ou te faafetai ai, ona o lea ua agai i uta i taloloa a nuu ma afioaga foi ia ia le aufaitui e ave le mataupu lenei, o le taumafaiga lava lea ia mafai ona tui uma ia tagata o le atunuu. Pei ona saunoa le Afioga i le alii Palemia, o le manatu ina ia oo le tuiga i le 100%, o lona uiga, ua uma uma ona fai tui o tagata o le atunuu. O lona uiga, e faigata ona toe foi mai ai ia le ia le foi le misela i se taimi foi lea o i luma, ma toe aafia ai le tatou atunuu. Ia pei foi ona lea ua aafia ai nei le tatou atunuu, ia ae na o le lea ua oo i luga i le 72 tagata o lo o ua maliliu, ia ae o lo o i ai pea nisi tagata se 16 tigaina i le falemai i le taimi lenei, i falemai o le tatou atunuu. Ae pei o le push tele lena lea o lo o i ai nei ia le talitonuga ina ia taumafai ina ia tui ia le 100% o tagata o le atunuu, a atoa le 100% o le tagata o ia, ia tagata ua tui, ua uma ona fai o latou tui, e laitiiti lava se avanoa foi lele e toe mafai ona toe foi mai ai le misela i totonu o le o le a foi o le tatou atunuu ma maliliu ai nisi. I, malo lava o te iloa o lea ua malamalama uma tatou i tulaga lea naunauga o le tatou Malo. O te iloa foi au ia e sau lava tatalo atu foi i le atunuu, ia tatou alofagia ua delay uma fuafuaga o le tatou Malo, ia ona o le taumafai lava lea ia aua ne i mafai ona toe foi mai lenei fomai, ia ma lenei faamai. Atonu foi e toe foi mai lenei faamai, e foi mai i se auala e sausau malie e le toe sau po o le mea lea na sau ai nei, matua tele lava le afaina o le tatou atunuu. Malo lava foi le, e momoli foi le agaga fiafia lava e le o faapena ona malolo le tatou Malo i lenei taimi. Ia o nisi o tulaga, ia o tulaga pei ona ou fesili atu foi ia Mulitalo, ia o lea foi na ua afaina foi se tasi foi o sui ia Tamasese, ia ona tulaga lava o le tulaga lava lea. O le a sou faailoilo Atanoa, aua o lea lava e moi lava le gaugauga o le tatou Palemia ma le naunauga o le tatou Malo ia fai tatou tui. O le a sou faailoilo po o se tofamamao i tulaga ia, aua o lea ua e taua ona faapea o nisi e mamao, ia 16,000 pe fia ea le na tau mai ai le tala ua mavae atu. O le a sou faailoilo, ta te musu, ta te fefe foi i se isi itu, o lea ua tatou oo i le tulaga matuitui o lo o i ai tagata o lo o palaai ona o tulaga. O le a sou, mafai ona e saunoa o le a foi sou fautuaga i lea tulaga Atanoa? Ia, faafetai lava i le tulaga lena foi lele aua e i ai e i ai tagata foi lea i totonu o le tatou atunuu lea o lo o agaagai i le i le le au le au talai lea lea e talaia le tulaga foi lele o mea nei o tui a papalagi i vai i vailaau foi lea a e le o se mea lelei, e le e le o e le o lelei. Ae i le i le tilotilo i ai, o tui la nei foi lea lea ua aumai e i ai la le tui lea o le MMR. E i ai la le tui lea o le MMR, ou te iloa lea ua lea na tatou iloa, o tatou lava lea na pau le fuainumera foi lele o tagata ua uma ona tui. Lea la na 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 o le sau lava o le misela le matua tele. Aua o tagata uma ia ua aafia i le taimi lenei ia Toleafoa, o tagata e le i faia ni tui, e le i faia ni tui puipui o le misela. O tagata uma lava la lea ua ua foi ua ua lavevea i le misela. Ma o nai tamaiti foi ia ua la, o tamaiti e le i faia ni tui. Ua na matuai pau maualalo le pasene o tagata foi ia na fai tui, pe a ma le 18% le mea lena lea na i ai. Sa amata mai luga i le 40% pau mai i le tuiga muamua o le o le o le a foi o le o le MMR. Ae sau le tuiga lona lua, na o le 18%. Ia, o lo, ia, no, ia, ia, e, pe te talitonu la, pe te le talitonu i le aoga o le mea o le tui. Ae pau lava le mea lea tatou te mataitu lelei ai le gaoioiga o fuainumera lea ua i ai, a, ua tele le aofaiga o le, o le, le aoga o le, o le, o le tui e pei ona i ai i totonu o le, o le a foi o le, o le, o le tatou atunuu. A, ua tele ia le aoga o le tui foi lele, lea ua toatele ua, ua faasaoina ai. Aua lea tatou vaai, ia o le mea lena e tatau ona manatua lelei i le tatou atunuu, o nai, o nai tamaiti ia ma i latou ua toesea, ua, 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 ua uma o latou soifua, ona o le, o le pepesi o le misela lea ua i ai, o i latou e le i faia ni o latou tui. Just imagine la foi lele pe a tuu pea le, le, le tulaga lea e exist o le tulaga foi lele tetee pea aua le faia ni tui e, e i le MMR. O lona uiga, you know, e, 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 e i ai le mala e tupu i totonu o le tatou atunuu, pe ana faapea e le faataunuuina le tui lenei. Ia, e, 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 e moi ai la le, le, le tala lea, aua e i ai nisi tagata foi lele o lo o tetee i le tui. Pei lava ona saunoa foi se tasi o alii fomai i luga o le post foi lele o le, o le messenger a, i totonu lava o Samoa nei, maimau, maimau pe ana faapea e taofi le finauga lea, taofi tutū lava le finauga lea tui pe le tui, ae se i taumafai foi ina faasaoina ia le soifua ma le ola o tagata o le tatou atunuu. Ia a maea loa ua mauna atu le le a foi le le faamai lea, ia ona toe ifo foi lea toe fai finauga ma fai i ai se tonu ia maua se tonu mautu po o fea le tua e tatau ona alu i ai. A o le faalavelave, leaga o lea ua alu ia le, ia le, o lea ua alu le faamai, ua pepesi le faamai, ia ae toe aumai i luga ia le tulaga lea foi lele o tagata e tetee i le, i le tui ae faapea mai, faaaoga nisi auala foi faalenatura e togafitia ai faamai, ae aua le faaaogaina ia vai, ia vai tui lenei o lea o lo o gaosia e tagata, ia e faaaoga foi lele aua la le taumafaiga la lea o le o le o le o le puipuiga o le tatou atunuu mai le faamai. Ia, lelei. O lea la ua maua mai e le fomai lea, le mea sa naunau atu ai le tatou polokalame, ou te manatua po o le 2 vaiaso talu ai, sa mention atu lava le tulaga lea, ia ua tele na finau i le tulaga lea, ae po o le a le tulaga, po o le a le solution e tatau ona agai i ai tatou. Pei la lea ua maua mai e le e le fomai. Ia te au la ia, ou te lagolagoina le susuga i le fomai. O le solution lelei lava mo tatou, tuufaatasi o tatou loto, tatou o e fai se mea e tasi. Tatou o e fai se mea o lo o sau ai le fia miliona o tagata o manuia i le tui. E le aumaia nai pasene finale, pei la o le agaga na ta manatu ai foi i le taimi ua tea Atanoa, e tui uma, ia, a i ai foi le isi o lo o i ai ni ana fofo, ia aua e faaleaga fua e le isi le tomai o le lalolagi ua uma ona afifi lelei e aumai e fesoasoani ia Samoa. O lona uiga se faaupuga, a aumai foi tatou vitamin A ma le vitamin C, ia e le afaina, fai le tui, ia ae o le fai o faaupuga faapea e finale e le aoga le tui o le ala la, ia o le a tatou o ai faapea pe se manu ua gau le apaau, tulou, e lele foi nale lele lele, ona o le tatou le o e tasi i se mea. Na i ai lea o le manatu, e i ai la fautuaga, ma taulia foi Atanoa o lea ua i ai le tala pei ona e saunoa ai foi ona o nisi o aiga e mamao matua. Ia o nei vaitaimi, o ta vaai atu nei, e le i ai se aiga tele ua toe mamao i tua e mafai lava ona alu le taavale, e le toe i ai lava nisi. Pau lava le mea lea ou te iloa o lea e fefe ai le atunuu ma nai isi matua, le a mea e le aumai ai ia lana pepe po o ai lava, aumai lelei faamatala e le fomai, faamolemole, o lau tama e i ai lou masalosaloga e le malosi lona tino i le tui. Ia ona tuu lea i ai e talanoa i ai le fomai i le taimi lena, ia ma ave e le fomai le guarantee o le tui, ia ma la e i ai ma le fomai i le taimi lena, ina ne i tui afaina i le mea lea e popole ai. O le tulaga lena. Ia instead o le finau faapea e fefe e tui lau tama o le a ma le a, manaia le alu sao i luma o le fomai, alu ave i ai lona fanoga fomai, ou te manatu o lau tama e le gafatia. Ia seiloga la e tautala ai le fomai, faatoa iloa lea leaga o lea e faalogo nai tagata i tala feaveai, ona faigata la ia lea, e lea foi ua toe pologa le atunuu ua le lifiina i luga le tulaga lea, a o lea foi ua toe tuu e le Malo le isi 2 vaiaso e toe galulue ai nai fomai. Ia o ai foi nai fomai o le a galulue ai ona o nisi o vaega o le tatou atunuu. O se fautuaga lena i tatou, tatou uma ia o lo o i ai, ia aua le fefefe. Se o le aumai lava i luma, sii mai lau pepe pe sii mai lau tama po o le aumai i luma o le fomai, alu lea ma toatua, talanoa lelei ai le fomai i le mafuaaga e te musu ai. Ia o le fomai la e aumai ai le agaga o le Alii ia te oe, ia e malamalama. O le mea lena lea e tupu nei, ua avea lava nisi i le fefevale, ia ma mea lava ua delay ai lava ia polokalame a le tatou Malo. Ia pei o se fautuaga lena Atanoa, ou te manatu ua leva ona tatau ona uma lenei faamoemoe. Ua amata foi ona matou faalogologo atu, pei lava ua uma loa le mea finale o le faamai, pei ua sau loa le mea finale o le vaivai, pei ua tau iloa atu pei lava e vaivai. Lona uiga la, e aua ne i tatou nofoai. Ia o lea ua oo ia leoleo, o lea ua oo i le Tulafono, ia sa le tatau ona oo i le Tulafono. Ou te manatu i lenei vaiaso, ia, ua mafai foi ona faafofoga mai ia nai matua ia e mumusu e tui o latou alo ma latou fanau, ia, onosai, aua le palaai, lea o le a toe fanau mai Iesu Keriso. Ia, a o le fautuaga, a iloa lava e te le maua le toa, ia, aumai sao, alu sao le taavale i o i le falemai, luma le fomai, mai ma le video, play, record uma au tala e fai i le fomai, record ma tala i le fomai, ia, e a lena, e le maua ai le toa i lena, aua o le mea lenei ua, ua palaai ua avea le oti o isi ma mea o le a palaai ai foi isi. Pe o se fautuaga lena Atanoa. Manaia le, manaia le, le a foi le fautuaga lena Toleafoa, i lo le tulaga lava lena e pei foi ona maua saua foi i talanoaga foi lele ua maea atu i luga o le tatou polokalame lava ia lelei. Ae, you know, o le, o le, o le, o le, lea ua oo i le taimi foi lea o lea ua maitauina foi lele pei ona i ai faamaumauga ia na release mai nei i le afiafi foi lea mai le Ofisa Tutotonu foi lea o lo o taumafai e a foi e faatonutonu ai ia le pipisi o le faamai a le Komiti lena, you know, e le o toatele, e le o, e le i toatele nisi na avatu foi lea e ua maua i le a foi, ua maua i auga o le faamai i le 24 itula lea ua mavae. O lona uiga, lea ua taufai ifo foi lele i lalo ia le aofaiga o tagata foi ia ua agai ona maua i le misela. Ma ou te lagona la Toleafoa, o se tulaga lelei lava lena foi lele, ou te masalo a faaopoopo lava i ai ma le tulaga lea o le alu pea o le tuiga e pei ona i ai nei. Ia, ou te lagona foi, ia, o le a faapena lava ona manuia le taumafaiga foi lele o le tau tuufaatasia o se puipui ma se tetee atu i totonu o le, i le vaega i totonu o le faamai lenei, a o taumafai lava ia le tagata o le a foi, ia nai tamaitai ma alii fomai, ia e le gata i lena, le au tausi soifua, ia e le gata o Samoa, ae faapena foi nai tausi soifua ma fomai mai atunuu i fafo i le faatonutonuina faalelei o le faamai lenei o le misela e pei ona tatou i ai. Ia, o lo o i ai, ou te lagona e le i taitai lava ona oo i le, e le i taitai lava ona, le upu foi lele out of the danger zone, aua o lea pe a ma le 16 i le 20 ia nai alo ma fanau laiti a le tatou atunuu o lo o tigaina i le potu taofia i le taimi lenei, ia, ma e le o iloa le tulaga o lo o i ai nai nā alo ma fanau i lenei taimi. Ia, ae mo Samoa lava ia, ia tatalo, ia tatalo tuufaatasi i le Atua lo tatou faamoemoe, talosia ia toe manuia mai alo ma fanau o le tatou atunuu. Ia, ae le gata i lena, ia aveesea atu lenei faamai mai totonu o le tatou atunuu. Ia, aua pei ona e saunoa, e tele le aafiaga o a foi o le tatou atunuu ua i ai talu mai le faamai lenei. Sa i ai foi se faamatalaga foi lele sa faapea e a foi e lifi nei ia le state of emergency lea sa i ai i le faaiuga o le vaiaso. Peitai nai talanoaga foi i lenei itula, i le afiafi foi ma nai tagata o si o tatou atunuu na maua se feiloaiga i ai, ua faafetaia ia le Malo i le faa, i le toe tuu atu o le isi lua vaiaso, aua e le o, e le i alu ese lava le tatou atunuu mai le tulaga pagatia lea i ai, o lo o toatele lava o lo o maua i le misela. Aua o le mea popole, aua e toe tuu loa le avanoa foi lele e amata atu, pe ana faapea la ua lifi le state of emergency, amata atu foi taeao ona toe tumutumu i le maketi, ia amata atu foi ona toe femilitai foi tagata foi lele feoai ma tulaga faapena, ia e ono toe amata ai le vevesi o le pepesi atili o le faamai. Ua e silafia ia Toleafoa? Ia, ua paui foi i lalo i le 70 le fuainumera o tagata foi lele cases fou o le misela ua i ai. A o le taimi lea na vevela ai po o le 3 i le 4 vaiaso talu ai, se sau i luga i le tai 200 i le tai 200 ma ona tupu i le aso. Ia tagata e maua i le misela i le aso. O le tuga na o le pepesi sa i ai le faamai. Ia lea ua i ai nei, lea ua pe a ma le 70 nai tagata ua pepesi i ai le faamai ma ua faamaonia ua maua i le faamai o le misela. Ia, ae ia lo tatou tatalo pea, ina ia faapena ona alofagia pea e le Atua le tatou atunuu i la tatou malaga. Ia aua e toatele foi nisi ua leva na mananao fai pisinisi. Ia, e i ai le isi, e i ai le isi alii e a foi e fai lana lana poloka foi i le maketi, ua matuai le fiafia foi lele, fai mai e leai ni faatau. Ia, a o lea lava, e leai ni faatau o toe maua, ua le toe omai tagata i le maketi mo ni faatauga. Ia a o lea lava o lo o totogi lava latou poloka i o i le i le ofisa e totogi ai poloka. Ioe, ia e, e pei o le, ma e leai se pisinisi e le o aafia i le taimi lenei i le, i le state of emergency lea ua i ai. Leai e se faleoloa e tele talanoa i ai ia Toleafoa i le taimi lenei, e leai e se faleoloa e le o aafia i le tulaga lena i le taimi lenei. E i ai lava nai faleoloa foi lele o lo o maua faatau ma tulaga uma faapena, peitai, ia o le tele o pisinisi ia ua matuai tigaina lava i le leai o ni tagata faatau foi lele. Ia ua nonofo uma tagata i o latou fale, ia a o le isi na tulaga foi lele, aua ua nonofo nei tagata i le fale, ia ma ua leai ai se isi e a foi e alu e faatau mai le falaoa, faatau mai lea, faatau mai lea. Ia lea ua nonofo uma ia fai le saka ma tulaga uma faapena se i vaeane foi tatou atunuu. Ia o le tele lava, ia ua le toe faaalu le tupe e pei ona sa masani ai. Ia a o lea lava ua fai lava le meaai i le fale, ia ma nonofo ai i le fale tau puipuiga lava o auga o le faamai o le misela. Ia ae lea lava o lo o pule alofa, o lo o alofagia pea e le Atua le toatele o le tatou atunuu, e ui lava ina tatou faafeagai ma le faamoe ma le faalavelave lenei, ia ae alofagia e le Atua le tatou atunuu. Ia o tulaga o pisinisi latou ma tulaga uma faapena, ia ou te lagona, o lea lava e leai se tagata e le o faia sana taulaga i le mea lea Toleafoa. Sacrifice uma ia tagata foi lele i le a lava o lea o lo o ave uma le sacrifice foi lele i le mafai ona fai le mea lea, le mafai ona fai le mea lea, le mafai ona fai le mea lea, ona o puipuiga lava ina ia tetee atu ia ma aua ne i pepesi atili ai le faamai o le misela e pei ona i ai. Ia, lelei, lea la tāo se pese. Ia, o le pese le momoli atu ai alofaaga i tatou poloka ia ua leai se latou seleni. Ia, ma le aufai pisinisi uma. Ia, na ua e saunoa, o taulaga uma, maumau pe a faapea o lo o faalogologo mai i e o lo o mumusu e tui. Ia, tatou onosai. Ia, e faaeteete tele na fai se decision tulaga lea. Ia, ae o le faatuatua lava, aua te faatuatua i ou lagona, aumai lou faatuatua i le fomai. E se lou faatuatua i ou lagona, a o le faatuatua, ae o le pese lenei ua saunia atu e tama o Mike, ia, aua lava tatou poloka ia te faalogo atu, ia ua faale fiafia a fa vaiaso ola, sa sili loa ona taofi le pisinisi. Mai le lava lona tina. 25 minute ua tea i nei le itula e 8. O le o toe tele foi ni a tatou minute o totoe faaiuina foi tatou polokalame pei ona masani ai pe a ta le itula e 9. Ia e usi mai pea lau faafofoga ia i le felafolafoaiga foi ia ma le afioga i le Alii Pule ia Atanoa Crichton, aemaise foi le mafuta mai Samoa. Toleafoa? Ia, ou te iloa lea ua le vaega lea, pei o le tulaga lea nei lea ua i ai i le taimi nei lau Afioga Finagaleiganoa, o lea ua pei ua tau see atu le talanoaga i le tatou faamai. Ou te iloa foi lea ua alu atu lava le tatou talanoaga, ia o lea lava ua amata ona maua le au a le paipa. Ou te iloa foi ua malamalama foi le atunuu. Ia, ae ou te talitonu Atanoa. Malo lava, malo lava Toleafoa. O le tulaga lea ua oo ai tatou i le taimi nei Atanoa, o lea ua i ai i le taimi nei, ou te iloa lea ua malamalama foi lea mataupu. Ou te iloa foi lea foi o le tatou atunuu foi o lea ua tuufaatasi o latou mafaufau aemaise foi o latou loto, ia aua lava le tau faafoia o le faamai lenei aua ne i toe foi mai. Faafetai foi i le tatou Taitai o le Malo, faafetai foi i le tatou Malo le toe silasila e le o tupe, toe maua foi nisi o tatou tupe ma toe maua foi tatou pisinisi, ia ae toe sau nei le faamai nei i te i ua double le amount of people lea ua maliliu i le 72 te i ua faaopoopoina. Ia ae lea tatou o i le aso o le Kerisimasi, le fia o atu se fautuaga a tatou, tatou malilie. I le tulaga lea ua e saunoa se tasi o pati lea ua faapea ua tatau ona faamalolo le tatou Taitai aemaise foi na malolo ma le tatou Minisita o Soifua Maloloina. O le a se tulaga o lea tulaga Atanoa? Malo lava faafetai ia lo Toleafoa. Ia sa e i le avanoa foi sa maua le avanoa foi lele e fesiligia ai e le toatele nisi, aua e le toatele nisi o le afiafi o le aso o le afiafi o le aso le aso Faraile lea na fai ai le fonotaga lea ma faaalia ai le finagalo lea. Ia lea la ma o le aso ananafi, ia o le aso foi lenei o le aso Sa e le i tele foi ni feoaiga i lenei aso o lo o faamamalu pea ia sa o le misela lea o lo o i ai i le taimi lenei. Ae maua le avanoa na talanoa foi lele i le manatu sa fesiligia le manatu o nisi foi lele o le tatou atunuu sa mafai ona maua i ai se avanoa. Ou te masalo e maua i se taimi foi lele o i luma le lautele o le a foi o le lautele o le mataupu lenei. Ae o se faaupuga lea na sa maua mai i le faatalanoaga lea i le afiafi nei. Ia, se i fai se taeao, se i fai se taeao o le Vaega Faaupufai lea, ia ona mafai lea ona aumai se latou manatu i ai. Ae o le, ioe, aua o faaupuga lava lena, e le o, e le faaloaloa foi se faamatalaga foi lele ona o le faamatalaga lena lea o lo o faia foi lele i tagata foi lele o le tatou atunuu. Se i maua se taeao o le Vaega Faaupufai, ia ona mafai lea ona aumai foi lele, ae le o manaomia e tagata o le tatou atunuu nisi talanoaga faapolokiki i le taimi lenei, ona e tasi lava le focus lea o agai i ai le tatou atunuu, ia manuia ma malolosi le tatou atunuu, i latou o lo o faataotolia ona o le faamai lenei, ina ia manuia i latou, ia ona toe alu alu lava foi lea, toe oo foi i ai le talanoaga foi lele i le taimi lenei, faaupuga na sau foi lele, a. Faaupuga lava foi ia na sau. Ia, o le a le, o le a le, o le a le mea Tuilaepa o le a faapule fua Tuilaepa i le a foi, o le a le mea Tuilaepa na fai i Misela, na sau faapipisi mai le Misela, a. Pei o faaupuga na foi lele o lo o i ai i le taimi lenei, i le, you know, o lea o lo o faapea mai tagata lea na faapea mai ai, e se i se taimi, se i se taimi se i maua se taeao foi lea ona faatalanoa lea i le mea faapea, aua o lea faatoa faavae le Vaega Faaupufai lea, ae o le mea strong lava le mea lea na omai ma le vaega lea i le Aso Faraile i le fonotaga. I manatu la lea na i ai foi lele, ia se i i ai se taimi ona maua lea o ni manatu faapena, ae o le taulai a le Malo lea o lo o i ai i le taimi lenei, o le taulai foi lena a tagata. Aua e leai se tagata foi lea Toleafoa ma Aeonuu, e leai se tagata e te talanoa i ai, e le o talanoa i mafatiaga lea i ai, aemaise mai aiga lea o lo o i ai, o lea ua maliliu ia latou alo ma, you know, ma fanau. E leai se, e leai se, e leai se isi e le o afaina i le, i le a foi, i le mea lenei. Ia, o le, pei la o le mea lena, pei o le faaosoga mai la o le, o le, o le faaupuga lea a le Vaega Faaupufai a le SNDP, you know, ia, pei la o le, o le tulaga lena lea e a foi, ae, you know, o lo o fesilisili pea, i lo o fesilisili pea ia le, ia le, ia tatou tala foi lele o le tatou leitio, ia, o le a se reaction foi lele i ai i le, i le faaupuga lea ma le, ma le, ma le vaega, ma le faamatalaga lea ua sau, aua e, ia pei foi o le isi faaupuga lea na faasau, ia, aua le fikifiki puke, you know, aua le fikifiki puke, you know, pe o, you know, pe o faaupuga la, e, o, o lea foi la ta te malamalama i ai, e le o i ai lava se isi foi lele o, o faa taumafai foi lele e faaaoga, you know, pe amanamana'ia ia le, ia le finagalo e pei ona faa, na faaalia e le Afioga ia Vui, ia le, i, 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 i mataupu faapenei, aemaise lava le taimi lenei o lea o lo o pepesi ai ia le, ia le a foi le faamai. Masalo na sau se taimi ona toe talatalanoa lea, ia po o le a nisi foi o faaaliga o finagalo, you know, i ai i le mataupu lenei, a o le taimi lava lenei ia, ia tasi lava le taula'i a le tatou atunuu, you know, o lo o i ai. Ia aua o lea foi na tilotilo foi o lo o taga'i foi lele, lea pe a ma le 22 miliona tālā lea ua maua mai i, lea ua maua mai i fesoasoani mai atunuu i fafo. A lea foi la o lo o tuufesili e, e lelei foi pe a faaaoga faalelei, lelei pe a faapea ma faapea ma faapea. A, ia, e, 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 e a foi e, you know, ia, ia, e, e le o i ai foi so, so taita manatu foi lele o lo o alu agai i ai i ituaiga faaupuga lea, aua i luga o le upega tafailagi, ia e negative isi, o le matua negative lava o le isi, ae i ai lava nai vaega positive la i ai, you know. Ia, a o le, pei o le mea lena lea Toleafoa ma Aeanu'u lea ta te manatu ita i ai. Ae a pe a tatou uia e aumai uma positive e faaaoga i le taimi lenei, o lo o, i le taimi lenei o lo o pagatia ai le tatou atunuu. O lea o lo o pagatia ai le tatou atunuu, tatou o e aumai mea positives foi lele, you know, ina ia lifi ai le, le spirit o le tatou atunuu, aua o le tulaga lena o lo o moomia i le taimi lenei, e le o moomia na aumai ni mea foi ia e tifato atu ai i lalo i se, i le Ia lelei. E, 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 mea, e, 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 a foi, e mai ia, e mai ia, mai ia mea negative, e mai mea positives, ina ia pusa i luga le, le tatou atunuu. Ia, aua lea tatou talanoa, lea toe 10 aso oo i le Kirisimasi. Ah, lea ua toe faaopoopo atu ma le, ma le state of emergency i ai. O lona uiga, alu atu lava paki, e pasi mai le, le Kirisimasi. Lona uiga ua leai se Kirisimasi. Alu atu lava pasi mai le Kirisimasi. Ia ae alu atu lava latou gata mai le aso 29. Latou talosia la ia lifi ai loa i ina ia le, ia le agaga o le tatou atunuu. Ia aemaise ia, ia faamoemoega foi lele o lo o, you know, tatou look forward ai laia i le, i le, Tausaga fou. ia, i le agai mai o le tausaga fou. Aua ia a faapea ua, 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 o lea aafia ia le Kirisimasi i le i lalo o le, o le, o le state of emergency lea, ia e, ou te masalo e leai lava se agaga, aua ua talu lava na vevesi le pe, na pesi le faamai lenei, e leai lava se isi e le o tatalo lava ia Iesu i aso uma. Ah, Ioe. O lea lava o lo o latalata lava ia Iesu i aso uma. Na pau lava le mea, i totonu lava ia o le loto o le tagata latou, you know, faafeiloai ia le afio mai o le Mesia i le aso 25 e pei lava ona masani ai i tausaga taitasi. Ah, pei lava o le mea, o le mea taua lava lena, aua o lea ua latalata le toatele o i tatou i se, i se, i se lima po o se aao faaola o Iesu Keriso, ia e fesoasoani mai ai lenei faamai i totonu o le tatou atunuu. Ia, malo, malo le saunoa i le tulaga lea. Faafetai foi le tali mai o le tatou fesili. Leaga la na ou fesili atu ma tulaga faapena, Ona o lea ua e tali mai Atanua, ou te iloa foi e mafuli le atunuu i sau faasoa mai luga o le tatou polokalame i lenei po. Ae peitai, ia, ou te manatu foi Atanua i se isi itu, ia, e tatau lava foi ona i ai sina negative, aua a leai se negative, ia, e le alu lelei le positive, mataulia foi o le maa mo le uila, e negative le isi pito ae positive le isi pito. E tatau lava la ona i ai uma mea e lua. Ia, o le vaega muamua lena mo le faafofogaaga, aua ou te talitonu te ita ia, a positive foi mea uma, ia e le work, e le ola se mea, e tatau lava ona ola mea e lua. Ia, ou te talitonu foi o le tatou Vaega Faaupufai lea, ia ma saunoaga foi nei, ia, ou te iloa o sao ita ita fautuaga, e o lea lava e talanoa latou i le tulaga sao lava e tatau ona i ai, aua a silasila foi Atanua i se isi tulaga, ma tulaga ua tupu mai ai nei mea uma, ia o le faatamala lava o tatou atunuu ma le faatamala lava o le tatou Malo ma le Department of Health, faatamala o latou lea ua te i ai ua pau mai, ia fuafua loa i mea la ua tupu ia Toga ma Fiti, ua leva ona tapenapena latou e le i oo mai aso leaga faapenei. Pei o lena lea o lo o sau ai le tatou Vaega Faaupufai lea, o se tulaga faapena. Le aoga la lena o le negative e faaafina le toe mai totonu, ia aua ai ne i toe tupu mai, o part uma lava o le finauga, ia aua ne i toe sau le misela. Peitai la, lea ua finau mai faapea e tatau ona faamavae le Palemia. Ou te manatu e tatau foi ona faamavae o tulaga uma nei, o tulaga faapolokiki, ia a o lea e gafatia tatou i le faamai. E i ai le isi talitonuga faapea, sau manatu e tatau ona aumai le Vaega Faaupufai lea e omai e opogi le Malo ia aveese le faamai nei, ia toe faalaiau uma tagata ia omai. O lea ua e taua le tala faapea se i fai se latou taeao. Ia ou te talitonu o le taeao lena o lo o taumafai mai ai le Vaega Faaupufai lea se mea e lelei atu. Ia ou te iloa ona o le le i aumaia uma lava e le Afioga ia Vui ma le latou Vaega Upufai le aano tonu o le latou faamoemoe. Ae peitai, ia ou te talitonu e tatau ona i ai se negative Atanua. O sau fautuaga i e uma i lenei taimi, aemaise foi Vaega Faaupufai, ia tatou o uma e popogi se mea se tasi. Taatia ia tatou finauga, ia e atili ai ona le maua le sao. Tatou o e popogi, afai lava ua tatou o uma loa e fai le tulaga lea o finale e fai uma tui, ia malilie, tatou malilie uma i se mea tasi. Mataulia e oo mai i atunuu nei i Ausetalia, e tupu loa se faalavelave faafuasei faapea, e aufaatasi uma lava pati. E le toe i ai lava se pati e toe sau toe faapea mai e le fiafia i le mea lea, e le fiafia i le mea lea. E aufaatasi uma lava se i uma foi le pagatia o le atunuu ona toe foi laia lea. Se i lau lava la faatulagaga atu, ia manaia foi le taumafai mai o le SNDP, manaia foi le latou taumafai, aua a tatou talanoa loa i tua, ia o la e tele foi le sao o lo o mai ma latou. Pau lava le mea e i ai, ia onosai tatou pati, tatou o e lagolago le mea lenei, fai uma lava tui, a uma loa ua manuia, ia ona sao lea o le tala a le fomai lea na fai mai i luga o le internet. A manuia loa, ia ona omai loa lea e toe fai nisi mau mumuluga sikalamu. A o le taimi nei, ua le manaomia se isi kalamu i le taimi nei, e manaomia le tuufaatasi o le atunuu. Ia, ae o le upu foi taeao, ou te iloa foi ua tele taeao o le SNDP ua uma ona fai i le mamalu o Samoa. O tatou uma ia le ua le fiafia i lea foi pati, ia onosai lo outou le fiafia. Leaga a tuu foi se isi itu, ia, e tatau lava ona i ai foi se opposition i tulaga o mea faapenei. Manatu, ia, a faapea foi o faafofoga mai si ou uso ia Vui ma le latou pati, ia, onosai, onosai, lea la lata mai le taimi o le palota e fai ai tulaga faapena, a o le taimi nei, ia, tatou o leaga o lea e pagatia si o tatou atunuu. Ia, o se tala lea Atanua, lenei itu o le vai e tau faasau ai i lalo, aua ne i malo le tiapolo, ia tatou o tutusa i se fautasi se tasi. Atanua? Toe 11 minute, ia ona ta lea o le itula e 9. Ia o lo o fai lava ma motumotu mai tatou laina i Samoa, ia a o lo o lelei pea tatou i luga o le upega tafailagi, ia aemaise lava le tatou mafutaga i inei i le tatou alaleo le 2PACR 100.9 Farmore. Ia, malo lava le onosai mai, o le pese lea. Momoli atu ai foi alofaaga mo le mamalu o le atunuu, ia o e o lo o mafuta mai, onosai mai, ia aemaise lava le taumafai mai luga o upega tafailagi. Pese lea mai le Ekalesia Ataga, ia o le pese la lea lea o le a momoli atu ai alofaaga mo outou uma i lenei itula o le afiafi. Ua te ea ua pe. Ia, malo le, malo lava le soifua. Ona logona mai ia manatu na avatu i le taimi ua tea. Ia. Ia, o te... Lea na, na maua lelei atu lava. Faafetai lava Toleafoa i se, faafetai foi i se fautuaga you know, na aumai, ioe, e pei lava ona aumaia avatu o le tulaga foi lele, you know, e faatalatalanoa tagata mo latou finagalo, ia na, na avatu foi laia, ae manaia tele le finagalo pei ona saunoa i ai. O le taimi lava lenei latou i, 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 mo i tatou uma lava, tutū faatasi, tatou agai faatasi, tasi o tatou loto foi lele ma tasi lo tatou faamoemoe, ia ou te lagona e mafai ai ona tatou foia le, le faaletonu tele lea o tulai mai i le tonu o le tatou atunuu. Lea la ua misi atu ia le, ia le Kirisimasi, ia ou te lagona lea la tatou agai loa a tatou te tilotilo i le, i le faaiuga o le tausaga, ia, a, ma se manatu foi le talosia, ia o le a maua so tatou laolao lelei i le tau faaiuiuga o lenei tausaga, ia e tatou a, tilotilo ai laia i luma i se tausaga fou manuia i le, a, i lea, i le masina fou. Malo lava pei o le tulaga lena ua tavavalusia ai aa o le fau i le tatou pati lea o le SNNDP, malilie tatou tutu faatasi mo le tatou Malo i lenei taimi. Ia fua foi ia matou i Ausetalia e tupu loa se faalavelave faapea e vaai ai e omai uma le opposition mai tutu faatasi ma le Palemia ae una'i faatasi le atunuu ia manuia se faamoemoe. A uma foi lea, ia toe o foi lea i tua toe avaavau mai foi ma toe fai foi latou misa masani. O le taimi nei, e le o manaomia se, se tulaga faapena. Ou te iloa ua, ua le mafai ona taofiofi le malosi o, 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 le, o, le, o le taeao lea mai ma, ma Vui ma le vaega, o se taeao lelei tele Atanoa, ou te manatu o se taeao lelei. A o le taimi nei, e le, e le tatau ona aumai i le taimi nei. Ua vave mai tele le latou omai, ia ae le se i uma atu tatou pagatia. O lea o le a lata mai le 2020, omai faatasi e celebrate le, le taunuu ma le 2020. Ia, ona tuu atu loa lea lea, ae ta loa le logo, ia ae omai loa i totonu e faaali o latou taeao ma taeao ma taeao. A o le taimi nei, ia, malie foi le atunuu. Aua tou te vaai a lalo o le SNDP, tou te le iloa po o i e maua mai ai se aulo mo tatou mo le lumanai. Ae momoli atu alofaaga i le tatou pati lea, malo lava ia se fautuaga onosai, onosai, tatou o e lagolago le tatou Malo i le taimi nei. Taatia uma isi mau mea se i manuia le Samoa, oo mai le 2020, ou te iloa Atanoa, oka se manaia le agai i luma o tatou. Ia o le tulaga lena e avatu ai foi se lagona e faamalulu atu foi i le, ia, i le Afioga ia Vui aemaise foi le tatou pati. Ia, manaia foi le folasaga, ia ae onosai, toeitiiti lava maea, ia ona aumai loa lea i totonu o tatou metotia e aoga mo le tatou atunuu mo le lumanai. Ia o se tala lea Atanoa leaga o le matou sui o Vui, ia e alu atu i totonu o le matou state nei i Sydney, Australia. Malo lava faafetai le saunoa a Toleafoa e tusa ai ma le tulaga lea, ioe, ia malo lava foi le faufautua i le tulaga lava lea e pei ona i ai o le tu faatasi o le tatou loto ma faamoemoe, talosia le folauga a le tatou atunuu. O lea ua tau faaiuiu, ia lea ua toe tulai mai lava ia ooooga o le misela, ia tatou agai pea i ai pei ona i ai le taitaiga a le Malo e pei ona i ai i le i le taumafaiga foi lea mo le misela, ia tatou look forward uma i le i le faaiuga o le masina nei, le aso 29 i le tulaga o le a i ai ia le i tulaga foi lele o faalavelave faafuasei lea o lo o i ai nei le tatou le tatou atunuu a Toleafoa. Malo faafetai tele lava i lau Afioga i le Alii Pule Atanoa, tusa ai foi ma le tatou polokalame. Ia ua faalogologo atu foi ma le totoa, ia ua lagona foi le fiafia, ia e ua faaitiitia foi ia le au maliliu, le mamalu o le atunuu i nai fanau maliliu, faaitiitia foi ma i latou ua pisia i le mai o le misela. Ia o le viiga lea ma le faafetai i le Atua, ia e tusa ai foi ma talosaga molia i lea aso ma lea aso, ia alofagia si o tatou Malo faapelepele o Samoa. Ae mo lenei taimi lau Afioga Atanoa, ia talu ai ona o matou nei o lea e tasi le potu lea matou te auai mai ai, ae i ai le isi polokalame i tua atu o tatou, ia e avatu lea avanoa e te faatofa mai ai foi, mai foi sau saunoaga mulimuli, a o faafofoga atu le mamalu o le atunuu i inei, ia, ma e faatofa mai ai foi, ia faapena foi ona faatofa atu le Afioga i le Tapaau Faasisina, faauma ai foi lea le tatou polokalame lau Afioga Atanoa. Ia, malo faafetai Ainuu i lenei itula o le afiafi. Ia, avea foi lenei avanoa e momoli atu ai le faafetai tele lava i le mamalu o le tatou atunuu, e le gata i le au faalogologo i Sini Ausetalia ma nisi vaega o lo o atu i ai le tatou polokalame, ia o Samoa nei i luga o le Kofamo, ia ae le gata i lena o tafa e fia o lenei lalolagi i le, i le, i le YouTube. Ia, malo faafetai le faafogafoga mai. E i ai foi se fati ua sala i lenei itula o le afiafi, ia ona o le taumafaiga lava ina ia faaatoatoa le silafia o le tatou polokalame i lenei itula o le afiafi e lafo i nuu le aiga. Ae Aeonuu, ia ma lau Afioga Toleafoa, faafetai lava mo le avanoa i lenei itula o le afiafi. Ia manuia ia tofaga o le po, ia ae le gata i lea o le agaiga foi o lea vaiaso, ia seia tatou toe feiloai ai i le Aso Sa o lo o muamua. Ae ia Toleafoa, ia e faamanatu foi i le tatou atunuu, ia le taimi o le tatou polokalame o le 9 i le tatou polokalame, faamalulu atu foi, i ai nai taimi sa motumotu ai mo se taimi umi le tatou polokalame i le afiafi nei, ia ona o faaletonu lava o masini o fesootaiga i lenei itula o le afiafi. Ae talitonu ia, ia sa faamalieina le faafofogaaga a le tatou atunuu. Ia manuia lava tofaga o lenei po. Faasoifua ia. Ia, malo le saunoa i lau Afioga Tanoa, talitonu, ia, lea ua e saunoa, ia, la le tele foi se faamatalaga o faamanuiaga a le Atua, ia i pea lava i lau susuga, aemaise foi le tatou polokalame o le Go FM i Samoa le 10.94.3, ia, e faapena ona auauna pea o si o tatou atunuu. Ia, o te lagona foi ia Tanoa, ia, e faamalulu atu foi i nai fesili paovale ua tatou talatalanoa ai foi aua le faafofogaaga a le atunuu, ia ma faamalulu atu foi i le tatou atunuu aemaise Samoa, ia aemaise foi i luga i le YouTube ma upega tafailagi. Ia o le agaga lava o le faasoa, ia e maua ai foi nai manatu, talitonu foi o vaega foi faaupufai ua tatou talanoa ai, ia aua ne i i ai se afaina o se isi, tatou te le o talanoa faapolokiki lenei po, ina ua tatou talanoa ia maua lava se atoatoaga. Ia lea foi ua safa o tatou pisinisi, safa nai tagata lautele ua le moni tupe o latou pisinisi ina ua fai mai ona o mea uma lava na taumafai mo le tatou misela. Ia tatou uma ia ua le malilie i le tulaga ua toe faaauau ai foi e le Malo, ia tatou finagalo malie, e le na o outou o lea e afaina, afaina uma lava tatou, afaina foi matou i inei i le faalogologo atu. Tele lava le alofa, a o le alofa moni lava, ia aveese le misela mo le tatou atunuu. Mo foi le faamanuiaga i nai fomai uma, e ua gapatia, e tele nai o ia e latou te tusi mai foi ia te au, Toleafoa, ia alofagia lava o le misela le mea lea e on, ia fai atu lea ou te iloa o le misela le mea lea, ia lea foi e avatu foi upu faamisela, faapena ona maua e tatou le toa mai le Atua. Le agaga maualuga, Tanoa, toe maua foi se tatou fulaiga i lea vaiaso, atonu foi e oo atu lea vaiaso, ia ua lifi le pa, ia lea foi ua tapena atu le tatou polokalame i mea foi ua uma ona tatou talanoaina. E faamanuia le Atua i lenei vaiaso, toe maua foi se tatou feiloaiga i lea vaiaso i le alofa ma le agalelei o le Atua. A o lenei taimi, ia faatofa atu le tatou polokalame i Sini Ausetalia nei. Soifua ia. Ia, soifua ia. Mike.